ましたね。100機モーション出すと思いましたが、まさかの100機1000円、そして後ろ投げと。なんならもうその秋的にはあの局面パリで対応するしかない。Goki wins! あそこでむしろパリをケアしてたのがすごい。コサのなんて我慢強さっていうか、なんかちょっと奥歯を噛み締めながら戦ってる感じがね、見事ですよね。かなりアグレッシブに決着をつけにいったコサですが、一度ホープもインターバルを取りつつ再戦に挑みます。2セット目です。開幕ボディハボと、いやもうすごいぞ。 I don't even know what part of the tournament this is, but I just know that Hope made it far. So my money's on Hope. そして2ですね。はい、画面下の距離が近かった。またしょバックステ通りまくってる。では強達巻き締めから置き攻めパンツを動かすね。が、投げここは後ろ投げです。要所でのバックステが光りますね。そうですね、結構密着攻めでこう投げ抜けをしてる、まあ、今までずっと押してますからね、実際。はい。使うことで。さあしかしホープも負けじと前に行きます。どこをつけている状態。リターンがカナジャンプ、まあ、体育してくるでしょと。 My shoulder. しかも事前にバックステップしてて硬直があったんで間に合わなそうという判断が見事でしたね。そしてホープのドライブが3本割っている状況で端に追い詰めました。コサ手掛かりを潰すが起き上がりボタンを押して3ゲージは溜まったが、ここで強達巻き。この3ゲージ、まあ、1ボタン CA の良さはモダン出せる。ホープ投げを徹底的にコサは誘い出す。ホープが崩れます。マッチポイントはコサ。リバーサル I just want to see if I could get this to work again. ジャトーベン沖に対して中足でしっかりと打ち取っていったコサです。歩きガード細かく重ねていってるコサの歩きガードですが、使わずどこをつけた状態での置き攻め、ダブルアップ成功。 But I don't think I set this up, huh? さらには置き攻めがついてきます。着地下段でしたが、 So then what happens if I do it like this? ジャトーベン差し返すことができなかった。これで1-1。結構いい中ジャトーベンを打ちますね。中距離でかなり起きますね。まあこれは浜田さんおっしゃっていたそのホープのいい技をセンス光ってますね。100機も嫌ですしね、100機で飛ばれるだけで読み合いになっちゃうんで。中継の空振りに対しての差し返しからスタートしたこのラウンド、コサが端に早々に追い詰めて、この SA ゲージがない状況。ホープ端から脱出したか。確かに市民を秋にやるのは理にかなってますね。前ジャンプからの下強バンプ。 I mean, I know it's not, but I feel like I need to add something to the screen. 試合では空振りに対して踏み込んでの投げを見せた。差し返しを狙っているコサですが、ホープうまく OD 進歩。 I pull the groom. 打つ OD 高昇竜手前打ち追い払うホープ。コサは体力がないなのでここで来ました。中ジャトーベンから特大リターンだ。これは大ゲージにされる。 Testing, testing. フルフルです。SA ゲージも5分。ワンジャスパジャスパとはならず。間に合わない。どこつけられているが If y'all are in the stream, I'm what am I doing? ホープに対してじりじりと前には行っていますが、ホープは崩 I'm れて trying to set up another stream within the stream. You feel me? 追い払うホープに対して追うコサ。 リ But ードはホープですね。しかも飛び道具かなり打ちづらいですよ、こうなったら。リバです。これでドライブのトレード、ジャスパーここでドライブのうまくアドバンテージを作りました。 because I look crazy. 3ゲージのホープどう切り返していくか。 Stream on TikTok a little bit, not much, just a little bit. さあここで後ろ投げ。
逆転なるか。ホープは戻ってきてガンマチ。ジャンプ大継続。 Now, will this work? 中継追い払ってきた。エボジャパン2026、1人目のトップ8は台湾からのホープ。いやお見事。 Will this おめ work? でとうございます Seems. コサの我慢強い動きに対してむしろその技置きのうまさで、ね、競り勝っていったっていう。はい、最後個人的にはあそこまでバックスのシミ通されてたんですけど、投げ抜けてたっていうところも、そうですね、ドライブの局面確かに、まあ、歩き投げを抜けたっていうか、そのバックステでこう投げ抜けさせた時ってやっぱり密着状況で、はい、後ろ下がりで投げがこう届くような投げ抜け届くような時に、まあ、上手い人ってその距離を見て投げ抜けするところにバックステだったらやっぱ距離を見て抜けてるから釣られちゃうっていう。さらにその秋の特徴としてやっぱり前ジャンプからの下強パンチのめくりが強くて、はい、あれがその遅らせ投げとかに対して噛み合うとむしろ位置を入れ替えながら秋やリターン取れるってところにバックステップによる投げ抜き誘いすると、まあ、その前ジャンプに対しても入れ替わらない、はい、これを使ってその端の攻めをこう継続してたっていうのがコサのやり方だった対策ですね。はい、中距離でそのコサのうまさを生かしてその歩き投げに対して距離を見てしっかり投げ抜け、まあ、非常に硬かったですよね。後半ではかなりね、ホープの方が試合をコントロールしているような場面になっていますが、Is it doing that bullshit? だからどうって感じじゃないんですね、やっぱり。それはそうでしたね。完全にこれ技置きがうまい。Knuckle do! Wait, but what's happening 入力して on the TikTok stream? そうですね、だと思うんですよね。さあ続いてなんですが、引き続きウィナーズクォーターファイナル、勝てばトップ8、ウィナーズでの直通となる Why? ゼータディビジョン山口対するショピアリベリオンナックルドゥ。ナックルもここまで勝ち上がってきている。そうですね、ナックルドゥもかなりの強豪を今回破ってここまで来てますね。山口はサハラ、ナルオ、ジョジョ太郎、キングスベガといった、はい、本当に強豪を倒してますね。Is this frozen? で、ナックルドゥはナックルドゥはワワ Maybe configure? 今 No. 持ってるワチャワチャ、わちゃわちゃ。50-50ハンガー、レインプロ、はい、この辺り破ってきてます。So, is it working though? But it's not working here. いやもう山口はバイパーじゃないですか。 Why is it not working here? 先ほどサハラ戦だよね、前だったんですね。あ、そうなんだ。はい。それに合わせて選んでるんですね。Hmm. かなりバイパーをやってる印象なんですけど、ちょっと山のキャラ選択に注目ですね。確かに。はい。あとナックルでもいろんなキャラ使えますからね。まあそうですね。もともとはガイルでガイルミラー用にキャミーやって、ガイル、キャミー、DJ 使ってる時期もあって、で、まあ、マインもできるということで。Maybe I shouldn't let it play to this music. さあ現在両選手がプレイヤー席につきました。 Dang! I haven't streamed this since EVO France. Jesus. マイミラーになるのか。Low key, all this description helps. あと山のそのキャラの選ぶ基準というところも気になりますよね。バイパーを出す場面、前を出す場面と。まあでもなんか前が動くなら別に前でいいかなみたいなのはちょっと感じるけど。もともとね、昨年のプレミア Maybe I gotta ask Grim how to do it, because I don't know how to do it now. はい。世界各国を暗夜したんですけれども、あと一歩届かずと。 Or maybe I could just... ダルシムに苦しめられたなっていう。So that's good. So I ain't gotta worry about that no more. いましたか。Brother, my mirror match system might get skipped. Ain't no way all these people just join. How do I... Like, it acknowledges the camera, but it doesn't at the same time. 両者ドライブが OD 打てない状況。
中口今避難カップで前に歩いた。バチバチやね。 No. ゲーをうまく打ったなナックルで。うまく差しいやこれは相当いい。これでカゲロウの前山口ドライブのわずか。わあ一がいなくなった。前数ででかすぎ。ホームランとはいえナックルでこの状況。いや勝負のムササビさらには無敵でしたが山口冷静。ここまでケアするか。 Oh, I guess because it's occupied on. All right, so y'all on TikTok, y'all just not gonna get the cam. Okay, that's や fine. るしかないというこの勝負で。 But on Twitch and YouTube and stuff like that, y'all get the cam. そして大慶のスカリに対しての第 Or is there a way? カゲロウの前で Can I do this? 山口集団。 Can I not do it on? さらには置き攻めを Hold on, let's see something. S2 リーサル山口見てますかね。歩きながら下がる。うまく中足。 Then can I activate it on TikTok? これでドライブ前に行ったんですよね。アウト。インパクト即座に来た。 I just want to see if I can get it, them both to work. 山口ここはもう不要なことはしない。演武あざさかへシンプルなコンボで繋いでいって一戦でまずは勝利。ナックルとしてはちょっと不運な部分だった。 Damn. このレベルになるとね、これがもう致命傷というかね、今のもカゲロウの前に出てたら一気にまあそうですよね。展開変わったかなっていうところ That is the right decision to not play Jason Tatum though. またその前スでちょっとくぐっちゃって、はい。おそらく勝利エンジンのコマンドいってたんだけど、 Wait, Punk went up there to coach him? ああいったところが That's 惜し funny. かったですね。一気に戦況変わりましたからね。1ラウンド目に関しても。 My shoulder hurts. ナックルもさすがでした。1ラウンド目ドライブが枯渇している状況下をうまく中央まで戻して、一旦はピンチを切り抜けてますからね。レビューションでこのコーチングは30秒まで OK ということで、はいそれを今タックルで使いましたね。はい今アドバイス来たのがパはいンクですか。パンクでした。ははい。まあアメリカ勢ということで、まあ1-0東で海岸で戦っていく。 I might need Grim's help. 山口うん取りますボディ。ボディ課長戦。いやーここに打ってる。 Cause it's not working on TikTok. I don't know さ why. らにはめくり苦しいます。リアルキ良かったですね。かなり今ね怪しい距離になりましたからね。いい歩きのフレームでしたね。ラッシュの目を誘う手前止まり。もうこれ踏む形になります。そこを Yeah, I'll make it work on TikTok, not TikTok, but YouTube and Twitch. I don't know. I gotta figure that out. 依然として少ない山口です。 Cause I don't understand why that's doing that. の遊園地体育 OD 舐めてくるが Shout out to my coworker. That's funny. Ooh. 偉い。かなり刺してますね。大パンためか挑戦でビタメして当たってるから離したみたいな感じでしたね今。なるほど確認してます。それが素晴らしかった。 2ラウンド目ではナックルというが先にホームランストップを獲得。そしてこの山口の猛攻にはパリ押しっぱなしでそうですね、この押しっぱなしめちゃくちゃ良かったですね。ドライブは決められていない。でもきつかったと思ったら Oh, actually, this is winter, so never mind. I see why. ここで篠井町から攻めがループします。投げからドライブラッシュ。け抜けるが大パン暴れ。大ファン。 Yeah, my shoulder hurt. Ah, ナックルで無理はしない。 chat, my shoulder hurt. I don't know what I did, but that mug is kind of cooked. スパチローキックはねかなりナックルでうまく打っててやっぱ厳しいところで If you are in the YouTube stream, please hit the like button. That would be very, very kindly of you. Trying to stream on both. Matter of fact, TikTok, y'all chilling? Y'all chilling TikTok? Okay. Hold on. Hold on. Maybe that's what I'll start doing. Maybe I'll start streaming more on TikTok and then make content for Twitch. Well, not Twitch, but YouTube. No way. Knuckle Dude lost this 2-0. Is that enough? No, not enough. Safe. Oh, trying to get that final hit. Super. I don't. Maybe EX fan driver rush. I don't know. Really? Good block. Oh, put yourself a burnout though. Oh, got the hit. Ooh. Ooh.
don't know how Knuckle Dude dang did that. だって今 Okay, Knuckle Dude. たらおしまいですからね。勝負のラスト課長戦。はい。 I want to watch day 2 more than day 1, but ものすごく偉かったんですけれども。 feels like it's gonna be hard to find it. I low key want to go. What's good, Reezy? これでナックルドゥ1セットを返した。いやなんか You know, I don't know if I slightly hate you or if I need to stream more, 確かに because the way that I stream, is that a meltdown sighting? What the hell? I use the software so I could multi-stream, but on my multi-stream software, it shows me like the last time I streamed. So I see your comment of I seen your Lucy. It's all right. Like that stayed for however long it's been since I'm streaming, and I'm streaming on TikTok too. But I don't got no cam on TikTok. Oh no, that said prime me. Oh my god, this nigga so conceited. Wow, ghost sighting too. Ghost and meltdown. What the hell? Meltdown, you play Pragmata? What you been playing, Meltdown? Who did I have winning? I had Mena RD. I had a score of 10-3. But I said the best score for community is a 10-7, but turns out that 10-7 actually was the worst thing for this. Yeah, hindsight being hindsight, it was kind of crazy. But it's just because Daigo hasn't had a good showing in Street Fighter 6. We're playing a lot of Gotcha and Wukong. Gotcha. Like what? A theme song of sorts? We're gonna have wrestling theme songs. Damn, Yamaguchi's playing so clean. Hold on, is this Legault? Is this Legault versus Killshoe? Hold on, it's a banger from Nutch. Oh, nope, my fault. That's BX Bow. You know what the niggas are saying? Yeah, bro, I partly speak it. I low key speak it. Where'd you have it, Ghost? Greasy, I hate to break it to you. He's been on the mod. Been on the mod for a long ass time now. Oh, that's another My Mirror match. Oh my god. Hate to see it. I mean, Guile's good and everything, but why the hell would I play Guile when I could do the same with mine? It's easy. Not to mention, she got an install too. We might be on I don't know, I might play something in between. I'm trying to decide what I want to play in between. Because I want to take this stream into this top 8, but I don't know. But I don't know what I should play. Because I've got Street Fighter installed. Hey, appreciate the follow. Who's that, Rochelle? I guess I don't really have a name for my TikTok. What should I name my TikTok squad? Hold up, yo.
しではあまり手を出さなかったっていうのが印象的でした。我慢強かった。フェイクスパワーをドライブは使っていますが中央に戻している。しかしキルズユーがもう一度しかも中盤して捉えていきます。さらにはラッシュを投げた。パニカないくらいよりは VX を強く Hold up. Did somebody just sub? ジャストパリ間に合いました。 Did Average just join? Boy, I'm grown as well. 中盤地第一系の What look like Jordan? した VX パワーを That is over. これで両者あります。いやこのパリはジャスパ My shoulder hurt now, and it's not even the one I got a tear in. ーのルート見てても SR そうです Think ね I'm about to join the army. ゲージでって感じ At my big age? Hell no. さあキルズユーマッチポイント。 I'm surprised you stuck your head in here, Meltdown. 足での投げ Surprised you still rocking with us. のがキルズユーです。 That the man was like married and happy. OD They increased their age requirements. I still don't think I qualify. 上げろと前そして Bro, you could join at like 40. I don't qualify, bro. 飛びすぎるぞ。これで一気に出た。ドライブラッシュの投げ I got a partial tear in my shoulder and I need surgery. 難しげなの形。 I might block you if you send me a packet. Join the National Guard. まずルーザーズラウンド2へ進出です。おめでとうございます。12勝。 12勝目ですね。いや前 You'll take out the CTE. Nah, I got CTE, bro. I can't think straight. Ah! Ah! The lights, it's bright. 端も厳しいところをそのジャスパーの精度を使って我慢強くしのいだり、この NL もさっきのね獣道のはい。メナの練習相手としてルーザーズラウンド1 NL 対ブライアンジョブ見ていきましょう。お願いします。 What would I even do in the army? Alright, sell me on it. What would I at this big age? Because I ain't I ain't on the front lines. うまく100機ここに対してジャックナイフ壁を持っていました。 I could be a cook. 今ねやっぱこの大会 Yeah, but can I put season in it? Can I like salt bait? 手前釣りは Or no? おほほ上から打つずしかしっと空中にいます。 OD ジャックナイフヒット。 Hey, Meltdown, did the army figure out you stupid yet? Or no? Like, OD ジャックナイフ they're like, yo, how does he keep passing these tests? 作っといてラッシュだったんでちゃんと無敵 Or they're like, yeah, you gonna be on the never was. Yeah, all right. ブライアンジョブがまず Yeah, yeah. All right, let's see you beat him in the front line, brother. 上から行ったところに対してもね、ジャックナイフ Thank you for my service. さあそしてここLevel 1. ドライブないんで Ooh, got the hit. カウンターヒット。 Level 1 again. 出てってる Yeah, might as well burn out. から切り返す NL だが 触って He said, on him. そばとでっていう展開にしたいですね。 Really? あとはボディや Where? 王子あダッシュだ。回してるように見えたんですがーいや早いっすよね DJ のラッシュ。 If you subbed, Ghost, I appreciate it, but I didn't get the notification. そばと使うことで NL の残り少ないドライブにやっぱプレッシャーを与え続けたと。はいしかもね置き攻め状況もいいんで決断せざるを What 得ない up, TikTok? What up? What up? さあブライアンジョブ一戦 You are you dead ass or you lying? じゃあ Don't be trolling in my chat, Meltdown. 対してうまくガードをした後ジャストパリを合わせていきました引き台系これお決まりの連携ですからね飛びうわー偉い Hold on, Meltdown sub too? Hold on. Hold on. Hold on. What's the star next to your name? 中盤最速で Yo, out of pocket. 攻め切るかお取っている Why is ブライアンジョブ Hold on. うめえヒットからのソバット確かにそれなら倒せるっていうね選択でしたね。足を見続けていたさあこれでブライアンジョブマッチポイントテイテイしてエアスラカウンターつながる。浮かせて NL の体力が I don't know why I didn't send no alerts. つらすあ手前つられていないすげえなんなら自分のチャンスにしていた We packed to go. 12勝のキャリアは伊達じゃないここで12勝が2人生まれました13勝生まれます確定でルーザーズラウンド2は当たります当たります当たりますそうですよねはいはい Yeah, if y'all did hit the sub button, I appreciate it. I don't know why it's not showing as a notification though. 潰し合って13勝が確定で生まれる、はいいや内容の良さやばかった My apologies. It's been a while since I started streaming. どうしてます
I'm not like Grim. ずらしていくぞみたいなところと Not か Hollywood no more. しっかり溜めてジャックナイフですとか、あとやっぱりその今後のまあちょっと距離が離れてしゃがみ中盤からまた繋がらないみたいな時に絶対の技としゃがみ中盤 Laz the young goat. だよね。おいきなりズカズカいったブラス But we're packed to go. How long you gonna be out there though? さあない外野手差し返しそして投げて Like how much information do they actually give you? ラストパリオンリー勝利バチバチに投げてる両者だがバオキ Yeah, but you gotta be in prison though. いやーなかなか空振り許さない足投げ抜けているまたしてもすでに差し返しを見ているブラスだがジャストパリから押していけるスクリュードライバーブラスが天高く舞った Hey, DJ Meltdown! 非常にすごいクラスで I don't know if you heard this. しましたよね。 Shout out to DJ Meltdown for the sub. Thank you for your service. Even though you a goofy ass nigga. ドライブ削り 9 months? I ain't gonna lie, the way that they are not announcing anything about GTA 6, he might be back in time. He might be back in time. 下がったところにまたしても林めくりそして新昇竜拳 Now I'm just getting a notification for, what is that, Ghost sub? ただ中央になります There's Ghost sub. Appreciate the sub. Welcome to the royalty. Well, actually, you are already into the royalty, so I do appreciate it. So, you know what I'm saying? He's in live boy. I hope GTA 6 gets delayed again. 外野手が速すぎ Yeah, I don't know why I never saw the notification. Why do you hope it gets delayed, Reezy? 3ゲージ持ってるぞ終わりが見えてきてるんだけどこれしのげるかブラザー Oh, this is Kobeon. I didn't know he was fighting Kobeon. Oh. ブラスなんとか暴れしたいここでは Kobeon, funny enough, is the Zangief that played in the top 8 at EVO France and had the hype moment and call out on Dual Kevin. まずは1セット勝利です Sorry if the stream looked a little choppy and stuff like that. I'm still playing with settings and stuff. But I'm also streaming on TikTok. I'm trying to decide on what I want to do. そして始まった柔道3発目入ってましたまあ何やバックスされてもね All the other games are tiptoeing around it like it's the boogeyman. バックステ Well, it is the boogeyman. ビ歩きしてマイクロをプッシュしちゃってからにドライブを見に残して完璧カンセルラッシュの回数を増やしていきました9本ドライブ使ってきました逆ダブルアップもうはい見てくださいに対しては OD 勝利を切り返していきますさあブラス集中も入って Like, a lot of people claim that they want new games. And I don't think it's a PC problem. I think it's a console problem. Like, I want to say 5 of the 10 games are like live service games that like have existed for the past 3 or 4 or 5 years. Like Fortnite's up there. One of the 2Ks is up there. But 2K is only really new because there's a new version of 2K every year. But 体力どうだ so they might as well drop. たまりもありませんさあプラス2セット目はそうでしょう The League. I don't know if League would affect 2K sales. Like a League and Valorant player feels like a League and Valorant player. But yeah, I mean, as far as like not buying anything new and claiming that gaming's dead and stuff like that. 再戦を押してここで決着がつきますプラス対 Like I think 2K was up there, Madden was up there. I think they said something. The Black Hokage read it, so apologies if I didn't read the article. I think they said something about 38 billion or something crazy like that. The GTA 5 made just off the online alone. So I was like, if I can milk the online version of GTA 5, and it's gonna take people a second to get a PS5, like there's still a vast majority of people on the PS4 because they're broke. I wouldn't rush it either. It's out to you if you're a broke boy. I mean, somebody gotta be broke. I'm broke, but you know what I'm saying? I was able to at least get the PS5, shit like that. Like, I'm not the reason, because I don't buy 2K no more. Who ain't broke? A lot of people.
But you'll have people saying like, "Oh, I can't afford a PS5, but I just spent $500 on my NBA 2K players VC." それでも歯を食いしばって Like, I really think microtransactions and live service games are pretty much the devil. And the reason why we ain't getting a lot of innovation, because it's like everybody wants a live service game. Like the VR boom, excuse me, VR boom was kind of cool. Because I feel like eventually we started getting different things, like My Hero and Rumbleverse and Call of Duty, but like the live service boom, that shit, caca. Yeah. Ain't broke, but is irresponsible. I can't call it irresponsible because people. The reason why I say it's more broke than irresponsible is because people will be like, people will spend all that money, but then not buy a PS5. So, say me, you, and Ghost and Meltdown, our maximized version of the game and optimized version of the game is downgraded because of those people. Those people technically are more important to companies than us, who moved on and upgraded because they still spending all the money. Like shit. Like if I'm GTA, if I could get $38 billion from past consoles, from GTA Online. I was in high school. I was a senior when GTA 5 came out. It was 2023, or not 2023. It was 2013. Excuse me. Like I wasn't even in college yet. I wasn't even a top 5 JUCO football player yet. And it's like, you got 38 billion from that? Nigga, I'm taking my time too. Or Ninja. Sorry, TikTok. I said Ninja. But it's like, yeah, I agree with that too, Ghost. That's why, I mean, they always call them friend swap and stuff like that, but that's why I play stuff like that. Because to me, that's way more interesting than the AAA title that may or may not optimize the game and make it all advance. We still got to deal with PS4. Like, we are just now starting to get, because, you know, I play Madden and stuff like that. We're just now getting those guys where they're like, nah, gang, like, we're optimizing for PC and the next current gen console. Where it's like, thank God, we're finally there. You know? Yeah. Like, the next game I want to play is, I want to play Pragmata. I do want to play Expedition 33. I technically could play them on the Game Pass, but I kind of want to fake own them since it just be on, what you call it. Like, I bought Invincible Versus, but I have no desire outside of story mode to play it. I might play it for a video or two. Yeah, there's one more Capcom game that comes out. I think they're 3 for 4 right now, or 3 for 3. It was Resident Evil, it was Pragmata, then there was another one, and then there's like one that's supposed to come out towards the summer. Yeah. It's crazy how Capcom just really made this pivot and just started killing. Yeah, that's the one. What's the other one that come out, Reezy, do you know? That's the one that's about to come out, but there was one more in between Pragmata and Resident Evil, but I don't remember what it was called. I want to go to Japan so bad, bro. Shout out to Punk.
トライクで踏みつそうですね。 I might. I'm thinking about streaming more single player games too. 英断近くにして運んでいきます。座中だ投げ飛び勝つパンク。 Yeah. リバーガードしている。 Because I remember I liked it on Twitter, but I don't remember. Oh, it might have been Monster Hunter Stories. 1ラウンド。 Maybe that's the one I'm thinking of. 内の帯攻めはねもうこの上りストライクが無理ですよね。さあもうパンカーマッチポイントです。あそこ新要素。ドラゴンから下がるカウンター打撃が通る。読み合いも強い。おこれはでここはストライクに対して。ね Chat, I'm kind of. Bless me. Chat, I'm kind of mad at myself because I feel like 足元踏み。 the only fighting game that feels good right now is Street Fighter 6. But obviously, Street Fighter 6 is like not baby food, but you know, people have their gripes about Street Fighter 6. So I feel frustrated. I don't know what to do. ドライバー少ないが。あれか任せて。投げ前外に下がった Because it's like あー Guilty Gear feels good, but obviously Guilty Gear got some stupid ass normals なかったねはい or stupid butt normals. Sorry, TikTok. But グー一本。投げにこれはナイトメア最後登って。うわー、どうなの。落ちている。 all right, Punk. リアルファ Yeah, Alpha and Omega. Yeah, Avatar looks good. I've yet to play it though. チルでした。入力して引きつけました先ほどこの両者ね本当にいい内容 Yeah, で if it feels good, it feels good. But that's my frustration though. It's like I want to enjoy the games. Like a part of me does want to play Invincible Versus. It just feels so stiff and it's awkward. 勝負に関しても攻め Like I genuinely feel like 少々の受けの選択肢。 it's weird because I could throw. 選 Like 択 I like hitting stuff with paws with my thumb like this rather than this. This feels so awkward to do, especially in the moment. Seen that Pong tweet where he was talking about EVO Japan or ここからは環境チェックが走ります。 oh about the top 8. Yeah, you crazy. Looks ugly, and I talk about the graphics. I'll check it out. He 12位タイです。 it just えーと you know what I noticed, Reezy? And funny enough, 13位タイ。 13位台そう13位タイですね。なんで30点か。 because I've always played ポイントもねもう NRS games and Killer Instincts, and 一勝すると I think ジャンプアップして I want to say maybe one of the Killer Instincts was 6 buttons, 20点 and 6 button fighters felt like whoa, ポイント的にも大事はい but like 20点の価値はでかいですよ。 it's weird how making the game simpler or easier made it more complicated because Invincible Versus gotta be at least 6, like 6, 7, like, but I think it's like more than that because there's a light, medium, heavy, special, assist 1, assist 2, boost, and dash. So it's an 8 button fighter. That's just too much because medium and heavy is like your snapback, but then there's a pushback, there's super, 弱体化しても there's obviously throw, やっぱり相手のドライブ削って and then there's the break, but I forgot how to do the break. But it's just like it's too much. Like even like 2XKO was a 7 button fighter, and it's like, yo dog, like how you expect people to be good at these games さらに and play these games hit all these buttons? It's almost too much. You can have a dedicated button, but that's a combination. 両者環境 So です。 so supers is a combination. So like mind you, 一勝となります。 definitively, there's a boost button. まずは There's a light, medium, heavy, special button. There's assist 1, there's assist 2, and then there's dash. And in order to have some movement in that game, you need a dash button. So technically, you need all 8 buttons. And within these 8 buttons, there's a push block, that's a combination. There's a snapback, that's a combination. There's a throw, that's a combination. There's a super, that's a combination. And then there's a breaker, that's a combination. So within 8 buttons, you need 5 different combinations of the same buttons. But it gets confusing because I don't know when to press the button.
So it's like it's almost too much. Cause like no bull, I don't know what the breaker button is. I don't. I did the tutorial and everything, but it's like throw is like light and medium. Super is heavy and slash. If they don't play on I ain't gonna lie, if they don't play on like a stick or a leverist, they're free. If you play that game with no macros, I don't think you can move. Cause I don't know if you've seen any gameplay, but if you ever see someone just doing the punch or the jab, that's because they're not moving. But any other game you can move. Like I think Lotus said it, so shout out to him. But he said like he said Dragon Ball Fighters has some of the best movement. I agree. Like after playing Street Fighter and playing Dragon Ball, like I hate games where I can't move. And Invincible Versus feels like that. So it's like you kind of have to have your finger on the dash button the whole time. But then there's a level of how you press it too. Just frustrating. Yo, if you're in the YouTube stream, hit the like button. You might as well. What up, TikTok? What up? What up? But yeah, I'm also looking forward to the Avatar game. I just want the game to make sense too. Not gonna hold you, Reezy. That don't even sound fun. Do you I guess it goes for anybody in chat too, but Reezy, do you play Street Fighter with any macros without macros? I don't even look at that as an execution thing. I look at that as I just want what I want. I don't want the game to mistake any input. Like, there's only 2 characters I played Street Fighter with, and I didn't have a macro for like DI. That was Ken and Alex. What's up, Grim? Really? So what? No parry and no DI? Oh wow, you're a freak for that. I would do a DI because I could just hit the 2 buttons since it's on the shoulder buttons. But I wouldn't do no parry. Stuff B's just too fickle, so that's why I couldn't do it. What's the word on what? Those are the games you're playing? Or are you playing other games, Grim? I gotta get back to streaming. Also, I might need your help, Grim. I might actually need you to help me.
There's also, I don't know if you know this, Reezy. It's called like simultaneously assist. Basically, instead of macroing 2 kicks and 2 punches, all you gotta do is macro that button, and then when you hit, say like punches, say you hit square and L1, it'll give you 3. So it'll give you the, like you're hitting 2 punches. Same with like 2 kicks. So all you gotta do is make sure you hit one of the buttons that you need, and then hit that button, and then by default you're supposed to get both. 13勝の男が誕生しましたね。124で、まあ、ブラズ勝利。でもその時スコア2-1でしたね。さあこれ内容どうなるか。ブラズ対パンク。でこの勝った先にコサが待ってます。ああそうなんだ。すごいねここ。ああそうなんだとか言って。I also just think it's cool because it's like instead of having like say 2 buttons without it, you could kind of map it to where you have 1 button, so that way you could like still have parry or whatever. I haven't tried it, but I don't know if you watch Broski, but if you watch Broski, he drops a lot of different tech. That's how I learned about it. I was like, oh wow. I haven't played with it though. I thought about when I was playing Jury. I thought about using it. I'm not gonna lie, hot take. Jury's some of the most fun I've had with a Street Fighter character in a while. How the fuck that don't equate? I said Jury is a character I've had the most fun with in a while, and then y'all, how you take it to feet? What, I like Alex, so I like Cousins now? Is that what you're trying to say? Yeah, don't clip that. Don't. That was crazy. Hold on. hold on. Chill. I didn't mean that. God damn it, Ghost. And people love on YouTube. It was like, yo, this nigga like Cousins. I feel like there's more. No, I play Chun-Li, so I like Dice. I like Dice. I play Chun-Li. That's my friend, by the way. I just had a whole stream and whole YouTube videos of me getting Chun-Li to Masters. Reezy's one of the ones that told me to play Chun-Li. I also got Zangief to Masters too, so I'm guessing you missed that arc. Because I think it was, what was it, Jury, Alex, then Chun, then Zangief. Who did I get to Masters after Zangief? Or I guess before Zangief. Who was I playing? Is that the order? Hold on, YouTube. Let me
ストライクで踏むことに成功。そして踏み込んでの投げです。じゃあラストパリー。も遅らせての前投げ、無敵警戒していました。パンクがインパクト、なるほど。ここはうまく鎖骨に合わせる形になりましたので、カットインパクトでした。ダメージと入れ替えと Oh, I did have an Invincible versus playlist. God damn it. つなぎは降りれる。体力リード、ジャンプは通る。バウンドしながら後ろ投げ。中足、中足はヒットしたが、中足、もう一度。パンクもラウンドを返していきます。いいインパクトだ。旋風逆空振りをしまして、 So wait, Jury, Alex. 止めている前背をしておいてましたね。 Chun-Li. いや、これどこかな。なんかロックはしました。 Zangief. ドット残っています。入れ替えられたら Oh, it's Bison. That's okay. 中継とか弱系とかで受け入れてお見事。 And I think I was just on the master 体力はドット MR grind. 返せない。結果としてここはスパキャンセルでしかはい。対応できないインパクトでした。 Hmm. 動いた確認でインパクトを打てば勝率高いだろうっていう感じでパンクがその形に持ってきました。いちいちパンクの打撃卓が通って Just because it's Ryu. Damn, you ain't rocking with Ryu? そしてのお正義にパリを上げます。大パンの空振り打ち取る。 I want. Who should I play next? As far as if I wanted to get someone in the Masters, まあ端まで行けばね、やっぱり神ゴルフの攻め。 I guess JP could be an option. Maybe Manon でかくれ or Marissa. 走ってくるパンク直投げ。投げ上も。 I'm trying to think now. オーディ I don't know who I want to play. ドライブが危ないぞ。足を背負わされた両者バウンド。いい戦略。 He got too much privilege. 体力リードさらには Honestly, oh, single hit confirmed. Nah, that you're. I'm considering my options. いい戦略。いい戦略。 I want to see that again. That was nasty. That's disgusting. Okay, Punk. Okay. お見事。 Said fuck that shit. Crazy. なのでちょっとダックルがそれに対してこう I'm the alpha. ですよね。Shout out to Punk. で、さらにですね、先ほどの20点差がでかいよという話をしましたが、プレミアポイント的なお話でいくと、7位タイから100点なんですよ。 And shout out to TikTok. で、9位タイは50点で止まってしまうので、はい。まあ倍です。はいね。はい。倍変わります、これ。2倍です、これ。まあ長い目で見るとね、本当に重要ですよね。50点相当きついですからね。マクルの。やっぱり3桁取っ So Ghost, you probably ain't seen none of the fallout from the the Daigo and Mena RD stuff, huh? そうですね。トップ8をこうプレミア大会トップ8を Or anyone in chat, have y'all seen the fallout from that stuff? 上位にいた印象ですね。 It's kind of crazy. 両者環境チェックを終えて、うん。 That's information to me. I didn't see any of that. 合わせて、 10対ナックルドゥ。はい。勝てばトップ8。 I don't think he got banned. So の点で言うと実はこの obviously you got your. 残った選手唯一ヨーロッパ勢 I'm not gonna flat out call people racist, but they hate Men RD. And then Men RD obviously use Blanca. Blanca's level 2 is broken. そうですね。 So you got people complaining about that. 東海岸の面々ですね。 But then what complete people are complaining about is, I guess it's called Judo or Konomichi. And that's like a legacy type of event. So every
every event that's been Konomichi, I'm gonna say judo for the sake of conversation, is sacred. Like, they write these backstories and write the information of these players. And as far as the 1st to 10 format goes, you cannot challenge another person in that format. Like, your soul dies in that format. So I think Tokido beat someone in the last one. That guy can't challenge Tokido at all ever again. So EVO was presenting it as this big event. Like, I'm gonna turn this down for the sake of conversation. EVO was promoting it as this big event, like, yo, make some noise, and like a celebration, where Japan was taking it as far as like, no, somebody gonna die today. Like, they're not going to be the same person. And obviously, a lot of people knew Daigo was older and wasn't at his peak performance, so they thought Daigo was gonna die. So that's why they was kind of sad about it. But I guess they showed the crowd, it zoomed in. When Men RD won, it showed Daigo as the winner. And like there's a point in time where they put the camera on Bonchan, and Bonchan's like yelling like this, but he's yelling not because of the event. He's yelling at them like, go put the camera on them. Like, it's about them, it's not about the fans. And like Rick Hadu is the one that runs Combo Breaker, but he's also the one that like got hired to run EVOs and stuff like that. And he apologized, but he apologized in Japanese, and they are on his ass about that stuff. But that's the thing, is like my I don't know, because I get that, but it's weird how the cultures are just so different. Because I guess it's how you look at fighting games. Yeah. Did you see the that's how you show respect? I just feel like there's multiple ways of showing respect. Like, I'm not gonna say I don't care about respect, but I care that you care, you know? Like, I like seeing emotion. That's why, like, my favorite players are emotional. Like, I like seeing you pop off. I like seeing you talk crap. I like seeing Punk come back to that Twitter haters. Like, yeah, you hold this. Like, I like seeing that. Yeah, Grim. Like, to me, that's passion. Like, I like that you care. Like, I find it weird when a player could play in a set and they're just like a robot afterwards. Like, to me, that's weird. That's why I'm like, ugh. Like, I get why, because, you know, you gotta, it's called composure and hold yourself accountable and stuff like that. But now you're going to the theater? I thought she was gonna watch it on alleged sites. Allegedly. I just realized I was streaming. Oh. They disrespected as a whole event. But that's the thing, is like, I think the only reason they disrespected it is because they called it a Konomichi event. If they never called it that and didn't advertise it as that, I think they would have been fine. Because even if you listen to the crowd at Capcom Cup, they get hyped. They was loud to both last 2 times. But since you called it a Konomichi event, and they had the mindset that someone is going to die, then yeah, I can see why I'm not trying to be happy. But even then, okay. Oh, what a pickup. That was cool. Like, say you're EVO. Men RD wins back-to-back EVO Japans. He calls out Daigo on the EVO Grand Final stage. Like, you know what I'm saying? Like, of course they're gonna run the event. Why would you not run the event? That'd be like if Grim and Ghost want to fight each other in Street Fighter on my Twitch, and they going at it on my Twitch. Of course I'm gonna run the event. Of course I'm gonna stream that. Like, what?
段当て投げいやこれはタイミングが神だな。スタートです I also don't. I don't think it helped that it was the last one too. としても今 SA で返すべきなのか回復を待つ Like, it might not be the last event for that. We go play. Not yet. I'm trying to decide if I want to or not. キルズユーのドライブを削りつつこれは OD 課長戦での固めを狙っているか So y'all can never play each other again. You're running the first and it's not the same thing. I mean, but that's what I'm saying. Like, I feel like that's what you gotta do, though. I'm not mad at running an event and marketing an event when it's a big deal. This is potentially Daigo's, well, it is, last first to 10 set. I just don't understand why you have messed up audio. You put the Japanese broadcast next to the English broadcast. Like, there's so many different factors and things that they did wrong, but then there's other things that they did right. And not to mention, I didn't know that it was the wrong place in the wrong time. なんとか隙間を縫って繰り返していきましたがナックルドゥ端を嫌って中央には帰ってきますがBut you gotta think though, because if we held it or we're EVO, like regular EVO, no one bats an eye. 打撃ガードしている。ガードそしてここからはアゲロの前アゲロの前コブラスを獲得 Outside of being poorly executed, I think the only thing they did wrong was just have it at the wrong house. Like they came into, you know, EVO Japan's house with their shoes on. Like that's just disrespectful. まだ打つそしてこれで両者がホブラストック But then it's weird too, because it's like the way I look at fighting games, I also look at it like a celebration. I wouldn't think that somebody's soul. Technically, you're right. Technically, they're not wrong. Nothing they said is wrong. I wouldn't look at it like Daigo's soul is dying here. Daigo could never challenge another person first to 10. Nigga, Daigo could say, I'm fighting this homeless man in a first to 10 money match. I'm watching that. Like, what are we talking about? これで最終ラウンド衛星状況は We're talking about the aftermath of the Daigo versus Men-RD first to 10. でかすぎるこの戦闘 Japan treated it as somebody was going to die, and they could never challenge another person again in the first to 10. And the production wasn't given that. The production was given like celebration pay-per-view, ナックルドゥ and they're like, "Yo, dog, this is life or death." Like they didn't want to be shown on camera. That's how serious they was treating it. ジャスパしたけどジャスパしたが2段目食らってしまったそして超必死 CA になったがラッシュはできないとキルデュー That's real. 上げ残るが集団が怖い。ナックルドゥ前へのキャラクター Of course, we don't take it that serious, but they do. You gotta respect the energy. You gotta put yourself in people's shoes and empathize. ここでキルズユーも落ちました14勝。 True. 4勝ですかね I think if you know that, 13勝ですねはい13勝の男たち。そしてナックルドゥ、トップ8ですおめでとうございますいや素晴らしい。 because I would be curious to see how they felt about the Arsenal and Ash set or the Goichi set. I don't know how they was during those sets because I wasn't up. But when I woke up for what you call it, 良かったんですけど、はいなんかそこでどうこうって感じじゃなかったですね。こう通常技の so I would want to know how they felt about those two sets. 投げの攻め、こういったところでリードを広げたと。 True. はい。あと残す But like to me, that's just あと1 it's just nothing but wrestling. Because パンク like 来ました some wrestling, brother, that's Punk. 判定バット Yo, Grip, there's no way you did that. ナックルに曲がりましたからね Yo, Grip, come on, Twig. You scared アメリカ me? の東海岸の強豪 I was like, oh no way he did that. That's funny though. But ボスナも yeah, I just look at it like wrestling. Like there's gonna be some crowds that's super popular, 多く受けて super into it,
cheer like crazy, have a good time, and then there's gonna be crowds where they don't act like they need to be there, and they're not gonna cheer, they're not gonna get hype on any moves, they're gonna do a stupid what chant and all that stuff. Like, even case in point, EVO in itself, EVO is pricing out the diehard, the blue collar, the fans that's gonna cheer regardless because they hype to see Daigo, they hype to see Men-RD. They pricing it out for people that can only afford it. So people that only can afford it might not be as appreciative and not realize the magnitude of this match. So they might just really watch it like an event rather than participating in an event, you know? 両者が今プレー席座りました。ここからは環境チェックを行います。 Damn, I ain't checked TikTok. I mean, my fault. さあここで、いよいよ我々の見ている側ではトップ8最後の椅子です。 Hey, Grim. Actually, yeah. I got a question for you, Grim. ザーズが分かる If の you're は still here. ストリートファイターリーグ補佐なのか、はたまた G アルファパンクなのか。 Oh, I wonder if I messed up my TikTok stream, actually. まあそしてねこちらまあ今もう一つのステージでははい並行してユーザーズが Does your camera pop up at all if you have OBS open? Or no? 会場の皆さん I was trying to get my camera on TikTok, but it's not working. 一緒に盛り上がっていただきたいと思います。よろしくお願いします。かなり声出ししてもらってるっぽいんですよね。今回そうなんですよ。僕らすいませんヘッドホンがすごく良くて、そういやこれめっちゃ遮音性あるんだけど、はいだいぶ今聞こえてるんで、はい今とんでもない声だろうなとは思います。そうなんですよ。僕が横に叫んでる Said yeah. 聞こえてないじゃないですか。 So how did you get it? 聞こえてるのね。それはそれは聞こえてるね。 How did you get it to work? マイク越しじゃないですか。マイク越しで。マイク越しじゃないですか。聞こえてるから。 You a streamer? I'm gonna try. たくさん聞こえてます。 Yeah, for my camera to stream on both platforms. デイ2ストリートファイター6部門こちらサブステージ E 側としては最終試合になります。はい。 If you in the YouTube stream, hit the like, man. Damn. This is a little 4K webcam. ここはちょっとパン I do want to get a legit camera, but that's I need more. 準備を待ってますか。 True, but I thought that was more of a game thing than a camera thing. Because you needed your camera for that game, so that to me that made sense. あ、準備できてですね。はい。 No, it's a camera thing. さ Got you. この両者どちらかは落ちてどちらかはトップ8、さらにはプレミアポイント3桁獲得。大きな価値を持つ一戦です。さあエボジャパン2026ステージ E ではデイ2最終試合ラウンド3コサゴーキ対するはパンクキャミです。見ていきましょう。 Ah, that's tough. 開幕での出来でした。コマンドが残ってましたね。この画面し。そしてコサがうまく歩きの速さでイサブルがパンクいいめくり帯を通す。 Chat, y'all want to talk about something ignorant? 足でいかに連チャンするかですが、勝利を打っていきます。 I want to get Chat's opinion. これがインパクト。バクソンパニー。どっしりと大ファン。地上戦でやり取りを重ねていきますが、体力リードはコサです。ストライク通していく。確かに。 Well, I mean, it's not really me talking trash. It's just trying to pick the brains of people. 押さない。 Because obviously, for the Kendrick and Drake beef, I pick a side and I pick Kendrick. 絶空かもしんねえな。 But then there's people saying that if you believe anything that Kendrick said and not like us or anything like that, you can't listen to the new Drake album. ちょっと4人いる。 But it's like, to be fair, I've always felt like Drake is gonna. I shouldn't say this on stream, but I always feel like Drake is gonna get like locked up for something. It wasn't the stuff that Kendrick alleged. I think it's some other stuff, but I'm not going to get into that because I'm not going to put that out there in the atmosphere. But the evidence is damning. But I also look at it like kind of like a P Diddy thing. Like to me, there's too many pattern recognitions to where it's like something has to be there. Like, you know what I mean? Like no one just makes that up out of thin air. And
gonna check out the album, but I'm gonna stream it so I could react to it and stuff like that. But I also feel like, yeah, he guilty somewhere. So what y'all think? Y'all think I can't listen to the album because of that? To be fair, I haven't really listened to Drake outside of that though. Oh no! Oh, good block. 削りきれなかった。これでコサがまずは1セットだが、さあこれコーチが入ったようです。 Why don't you respect him as a person? That's fair. Kind of how he's been moving is the reason why I ain't been listening to Drake anyway. これよく残りましたね。そうですね。まあ難しかったですね。こうなんかまあ小佐川が技打つ展開もありえたから、削りだけじゃなくてやっぱり抜き後で勝つっていう、そういう駆け引きだったと思うんですけど、我慢強い。 Like, I don't really want anything to be true, but I almost want to see where it advances. Yeah, I agree. Because that's what I don't understand is like, so this guy's openly admit to sleeping with multiple people's wives and stuff like that. And then telling Metro that he doesn't care that his mom died of domestic violence. I need a beat. Send the beat over. He's done all these different things that if anyone else did this, we would not be looking at him like he's cool. But since he made the slaps, he get a pass. Like I said, I don't want none of it to be true, but if it is true, I want to see how people react and move towards that. Well, depending on how this Iceman album sounds, he might get put in that category for me. Like the category, is that enough? The category that I have Kanye West is like, I don't need new music. I'm more than good with the music I got. You know? Like Kanye's like that. R. Kelly's like that. Tory Lanez would be like that. Diddy's like that. Like, if they never make another track, I'm good. I got what I need. I'm also not looking for it. The only person that I'm really like, not a bad person, but a person that I'm like, I still want new music from actively is probably Kendrick. But it is weird because it's tales of two sides too, because it's like, I never cared that artists take their time, but since Drake's had a consistent output, whether you think the music is good or not is up to you, that he kind of made people, I mean, like, people how they are now. We all got microwave brains and stuff. Yo, that hit confirm was kind of, it was a 2-hit confirm, but like, dog, that was kind of ridiculous. Hey, stop it. In burnout too? Okay. Punk the God. If you're on YouTube, hit the like button or the sub button. All that is greatly appreciated. So I'm low-key cool with J. Cole don't make music no more too. I feel like I got enough J. Cole music from me. How are you if like if some music comes on though?
みんな移動してますうんはい出てくださいぜひ。Hmm. Oh, so that wasn't even all of. Oh shit. Damn, how many segments were there? Okay. I can't lie. There was one time, maybe 3 years ago now, or maybe 2 years, 2 or 3 years ago, where I was ended up cuddling with a bad joint, like bad, and because it went from like we hanging out to now we cuddling. So I'm like, oh shit, I ain't expect us to cuddle, shit like that. It sounds corny, I know, but then you know, I had to leave because she had to get up early, so that's why we ain't hang out longer. Hindsight being 2020, I should have just stayed at this point. But what you call it? So I left and I was driving home. It was like from the suburbs or whatever. And then R. Kelly, "Feeling on Your Booty" came on, and I ain't gonna lie, that hit right there. It's like when you especially get some cuddle, you get some cuddy, like, and then you listen to that song, that it hit right there. But that's like the only one I really listen to. I haven't listened to it in months and years, but like, I don't even play Ignition no more. Like I'm like that music is phasing out for me. I think "Feeling on Your Booty" is the only one I don't play none of his other stuff. I gotta at least tell the truth about that. I ain't gonna lie, I did feel like the man though. 先日ね、スカーズ入りが発表されて、そうですね。やっぱね、そのデビュー1試合目チーム入団から1試合目、初めの大会って結構みんな緊張するじゃないですか。そうっすね。めちゃくちゃしますね。 But I mean, ここまでしっかり残っている。はい。 is there? プロチームに加入が初めてですかね、芥川さん。初めてです。あ、来ますかね。はい。はい。さあ、男女準備ができたようです。 Like I had Drake in my top 5. I think he's still technically in my top 5, but I don't think there's anyone that sounds like Drake. I don't think there's anyone that sounds like the big three. So I can see a world where I see why his stands have become what they've become, because I don't think there is. 使って一気にバーンとバーンアウトまでそのまま上から一つそしてこの飛びが見えなかったが If I'm a Drake, Kendrick, or Cole fan, like who sounds like them? 100機を使いながら時間稼ぎができたこのバーンアウトはほとんど意味がなくなったかほぼ無傷で I don't think Kanye West is good now, but like if I'm a Kanye West fan, I don't think there's anyone that sounds like Kanye West. 攻めは通らずそうですねかなりな音動き硬い印象はい地上での余計な被弾はないシュートは And you gotta think about it, like with the way rap was going, the people that was supposed to take their place here are either dead or in jail, and then on top of that, a lot of the people that were supposed to be good, like a Gunna, top kind of falling off. Gunna's falling off, Baby's falling off, Roddy Ricch is falling off. Like a lot of the people that people just was like, oh, they have the potential to be next. It's not next. I think that's also why Drake has so much staying power right now. And people feel like we need Drake. I don't agree with that assessment. I feel like there's way too much good music out for that, but if I think Drake is the best rapper, then yeah, I feel like my limited sources is limited. Especially you could make an argument for Kendrick and Cole sounding different too. I like GNX, but I'd be obtuse to think that people wouldn't like it.
Because I think GNX is a good album, and I think it sounds different than any other Kendrick album. That's why I like Kendrick. But what was I about to say? I feel like I don't know if it was the album for what he did and executed, I guess. You keep saying there's good shit out, but you ain't saying what the good shit is. That's what I'm saying. I'm saying if my top 5, I don't even know if I can think of my top 5 right now. I think, but that's what I'm saying. Like, if you do, that's prop. But I don't. Like, all right, so like, who do you think is next? Who do you think is? You said there's so much good shit out there. What is good? その地上の硬さと、その差し合いのうまさ、間合い取りのうまさからしっかりその空中戦である100機種を混ぜていると。そうですね。かなりいい形でねシュートに触ることができているという感じですよね。竜目線やっぱ豪輝の足が速いのもあってちょっと触りづらいなって思いながらその疑心暗鬼になりながら前に歩くと100機の対応が難しくなるんですよね。確かに。Because I think it's a bold take to say there's good shit out there, but then not say what the good shit is. シュートはいきなりラッシュで仕掛けるが、ラッシュウィナーズの戦い、このまま負けなしで一つでも上に行きたい。そんな中でナオンがいい形、かなりいい正解作ってますね。そしてジャスト、さあ速度を許さない画面端になる。さあここは豪輝の得意前、ここが強いですよ豪輝。さあチョシラッシュ。But I think Jid, I can't speak for his Samara. I can't speak for that person. I haven't listened to their music. But Jid has the music problem. It's kind of the same problem that Eminem and Kendrick have as well. So I think the music problem is that, not saying they make bad music, but I feel like people miss the part where it's music. So music has to be enjoyable and not easy to listen to, but like just like you're listening to music, right? And I feel like Jid's problem is not that he's a bad rapper or nothing like that, but I've yet to hear enjoyable music. He gonna give me crazy bars. It's gonna be on a dope beat. He gonna have different production. He gonna do different things. But I've yet to hear good music. I think that's why Jid's problem is his problem, bro. Same with Kendrick. Same with Eminem. I didn't think that was that big of a deal until I heard other people's opinions. But I have to give it to other people. That is a valid criticism. It is music at the end of the day. Like everything is important to the song. I don't think there's nothing that weighs more than the other just because other people could do more than the other, but everything is important. What song is listenable off his last album? I like Jid. I'm not saying I don't like Jid at all, but I'm saying even like boom bap rap is good, but boom bap rap is good to a certain point. That's what I'm saying. Like, terrible comparison, but Michael Jackson music is timeless because everybody, regardless of age, range, or race, or sex, whatever, can enjoy his music. That is an important feat. Not even saying you have to make it enjoyable for everybody, but it's just the ability to hear or listen to music. You know what I'm saying? And not to mention,
Music doesn't have the luxury that TV shows do. しましたね。そうですね。ちゃんとやっぱミスっても勝ち切るっていうのはこの2先の大会の大事なところですので、そこをうまくフォローしたかなという印象ですね。はい。さあこういった形。It doesn't necessarily have to be for everybody, but it has to be enjoyable music. ファイナルの方にはい。進出ですね。失礼しました。ウィナーズセミファイナルでした。そうですね。はい。今24からの12そうですね。だっていう形になりますかね。さあで配信台に移るのは See, you're saying it's enough, but I'm saying で that しょうか。はい。こちらそうですね。there has to be that ability to cross over. この組み合わせは昨年度のワールドウォーリア You can still do what you want to do, but you have to have the ability to cross over. At the end of the day, it's music. You're not afforded the luxury of a 2 to 3 hour movie to where you could kind of connect the pieces and stuff like that. Gang, if it don't sound good, we are at an か impasse. なりその覚醒したというか成績を伸ばしてますよね。伸ばしてますよね。出る大会めちゃくちゃ勝ち進んでるイメージがあります。安定 What do you mean you don't have to have it? You have to have it to some degree. That's he don't get to the spot if he doesn't. さらにグッと増したような That's what I'm saying. そうですね。 I like Jid. そのワールドウォーリア Gun to my head. に新しかったのは I shouldn't say that on TikTok. はい。などもね、あ使ってたりそのそうですね。安定感プラス攻めの選択肢も I want to say my favorite song is Working Out, 場が広がってきたなという印象ではありますね。 but that to me is the only song that sounds like a song. マスターランクトップ5以上常連じゃないけど、常にランクマッチで But see, you can't say 続けてるプレイヤー that he does have it pick one when we know what we're talking about when we was just recently talking about the best of the best. And you're saying the best of the like not everybody has to have it. I'm saying in order to be the best of the best. And you're saying like we're good. You're saying ジャパンでも right where we're at, we're good. And I'm like, who's the next? And then you say Jid, and then you say まで上がり続けてきてますもんね。 that's twice now you've done that, Grim, where you just came in and say, fuck what you talking about. I'm gonna talk about what I want to talk about. 今はね本当に強い。 Can he cross over or not? そうですね。このトップ24にまあもう入りきらないほどのねはい。強いプレイヤーが世界中にいる。そうですね。その中でここまで勝ち上がってきた両者調子はかなりいいでしょう。はい。 But you qualified them. ケピ選手はめちゃくちゃ若いプレイヤーですよね。若いですね。今16になったとかああ、若いな。これぐらいなんで、樋口もおそらくその格闘ゲームシーンに台頭してきた頃は、はいまあ、16、17とか What the fuck is that, Grim? だったと思うので、本当になんていうか今はね10代の強豪プレイヤーがもう珍しくなくなってきたっていう。そうですね。 That's somebody else's problem. Oh, brother. まあ、あとなんていうんですかねやっぱりちょっと攻略が違ったりするじゃないですか。ああ、確10かに。代のプレイヤー、モダン使いが多かったり。はい。もうプレイスタイルそのものがね、全然違うとかもありますので、で結構話を聞いてると、はいやっぱりその10 B 派と設置はいの駆け引きが強力になりましたね。なりましたね。はい、中足や立ち中盤 I remember I was gonna look because I like Jid's album, but it was cool. It was like ここはこう使い手はね I don't think I went back since I listened to it. 現行バージョンですが And I think that's a like Jid's problem. バーンとしたのは樋口。えらい今のバーンアートはいいバーンの仕方ですね。 Like Jid has 16 monthly or 16 million monthly listeners. I feel like he should have way more than that. 差は若干ついているが、バーンアウト中の樋口をどう攻めるか、タケピの JP。はい。ただ帰ってきそうですね、ドライブゲージ。そうですね。帰ってきました Like I like Community, I like VCRs, and I like Skate. つけていただくという判断のようです。はい。はい、治り次第おそらくゲームを戻ってまいります。それまではこのまま見ていきましょう。はい、お願いします。タケピに2ゲージあるが、ラッシュでかなり引っ張った。さあ、樋口に2ゲージたまるが、ここはノーゲージでいけそおーえらいコンボう。お見選択。やっ事。ぱね、ソニックブレイドの判定、エフェクトが画面に残ってると中段のモーションもちょっと見づらくなるんですよね。うん、確かに。 I like how Grim said my bad and then didn't explain what the fuck he was talking about. さあ、ただ、ここは中距離から樋口は生ラッシュしながらリバース P。はい、中足読みでしたね。さあ、大形対空から距離を取るのはタケピの JP。さあ、ラッシュで近づきつつ、樋口、ラッシュから2位、そして、 Not on YouTube. 画面端、ここでダメージを重ね Did not show your message. ただブレイド置き攻めで安全に置き攻めをしましたね。そうですね。あ、飛びが通るキルに入った。さあ、これは樋口大きなチャンス。さ
さあハリケーンを一発使ってブレイドを見せながら中段は届かないが上。さあバックジャンプ台形は届かず。 See, because it's funny that Rizzy's saying what I used to say, but to me, there's also さあここでラウンド there's also うわー樋口くぐって投げるかいいタイク。 a mixture to that. Like it's music, it has to be enjoyable. Period. さあまずは樋口のガエルが取った。ラッシュニーバズーカがかなり機能してますね、樋口ガエル。安全に近づけております。 Boy, I would have banned you. What? What you talking about T.I.'s album for? You came to the YouTube chat to talk about T.I.'s album? シュート Really? の前は作れていても樋口がそこで被弾がなくそうですね。前に詰めれているというところか。上これは And he's dropping that May 13th when Drake's album dropping May 15th. Yeah, I ain't gonna lie, that's fries, bro. テレビ側もペースを I like T.I. too. That's fries though. ですね That might be the most ever fries I've ever heard. さあ樋口は前に出ながらどうなるか。ソニックを打って距離をどこで上ジャンプ大キック。さあ長い足を当ててそして画面端コンボを伸ばして大ダメージから I gotta eat, bro. 樋口が早い。一瞬早かった樋口ガエル。さあ一気に倒しきりお見事。これでマッチポイントは右手が樋口のガエル。タケピ側がねこのシューティングモードが多いのでそのタイミングをずらすなどしてガエルの接近を阻みたいですよね。そうですね。さあ上はしっかり落として This match might get skipped if you don't win in this round. 見えるんですけどもちゃんと駆け引きで勝って My shoulder is 出 fucked. るという上飛びが通る。今度は竹火がさあ飛んだがその後が続かず欲しいところ樋口を前に出て画面端攻めながらドライブゲージを回復しながらの立ち回り。逆転しましたドライブ。そうですねドライブ逆転。 But then why do you say my level of enjoyment? いい状況 B ハトは樋口はうまくさばいての様投げは抜ける上から刻んで投げて中段一つうまい。これで中盤圏内か。出し返しの形になった。 What if I just want more from the artist? コンボミスはないさあこれは十分足りるか。これはいったでしょうね。お見事樋口。おめでとうございます。竹火を 2-0 で粉砕してはい。ウィナーズ駆け上がり。いや素晴 Hey, らしい you don't believe Jid has the う problem? んタケピ側もまあ普段の動きうん通りにやろうっていうところがあったんですけど、まあなんかラッシュの駆け引きで一瞬遅れてしまうとか、うん惜しいところもありつつ飛びを通されてしまうとかもねあったので、そうですね。はい。ただまあ But that's also a you thing. That's what I'm saying. We talk about the masses. You talking about you. まあルーザーズサイドまだ頑張っていただきたいなとそうですね思い。ますね。いやでもちょっと So how come Eminem and Jid don't have the same problem if that's an Eminem problem? 簡単に寄ってましたからね。なんかむちゃくちゃに突っ込んでるわけじゃなくて、やっぱトルバランとかトリグラフとか打ちそうだなってタイミングを見計らってラッシュするとかね、 Do you think Jid is clear cut above Eminem right now? うまかったなとは思いますね。さあそしてちょっとですね次の試合まで、先ほどの音声の方ですねはい調整するということもあるようで、少々お時間いただきます。はい、お願いします。はい。いやしかしジャージーさん、はい。まあ今日ね Because either way, you're damned if you do, damned if you don't. I think Kendrick has had a more fun 時間はずっと with GNX and like the Cardi features and like the SZA feature, even Baby Keem, but there are elementary bars compared to what he normally does. But I think even in doing elementary bars, you can still have a fire verse 平日開催だったってこともあって、 because they're looking forward to seeing what Drake has to say. やっぱ本日土曜日はいろんなところからね足を運んでくださって、はい、いろんな方ともお話できたり。あと I liked her loss. Me personally, I liked her loss and 福岡などにも住んでた経験があるんですけど、まあその地元のメンバ we're ー not debating. 久しぶりに会って、あいいですね。ジャジ君会いに来たよみたいな、はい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 。はい、そういう出会いもありましたね。 That's just because Reezy's is 自 like 分も結構何試合か you can't convince Reezy. You be like, yo, というか普通の like today it's 6 o'clock. Reezy be like, I don't know, nigga. It's like 7. It's like, all right, bro. お客さんっていうか見てく Yeah, like て はい、 if I didn't like Reezy, I would not debate him this much. 分かってるっていうかそうわかります。そうその周りで選手の邪魔にならないように前の人はしゃがんでこうやって端っこから見てそうですよね。で後ろで見てる人もあんまり声を出さないようにはい。なんか静かに見守って最後に決着したらわーみたいわーなってね拍手してくださるとか。そうおさあステージの方はプレイヤー出てきましたね Trust me, I would rather have these conversations than some of the conversations yo chat be having.
What that nigga say the last night? I think, what did he say? He said Grim was like cute or something like that. Or no, or y'all should kiss. That's, yeah, it was like y'all should kiss. I woke up, I saw that. I said, yo, what's going on in Grim Street? してきて上がってきたプレイヤーですので。いやー、このEVOジャパンでね、はいトップ8までいったらもうおそらく今のレベルだとトップ8行くだけでちょっと人生 Even in Lyrical Miracle, there's a way to do it. ますよね。そして I think Andre 3000 could do it in a certain way. Nas could do it in a certain way. 世界をね回りまくって Like a slap gotta be a slap, bro. 力をつけてきてるプレイヤーですよね。そうですね。 Nah, Nick, there was other conversations too. I just ain't gonna bring them up because I don't want to say that out loud. But yeah, your chat be kind of crazy, gang. Because my favorite thing is like I look at your chat and I'm like, yo, why he say that? And then I look up at you and you just. ピガ対戦 DJ 対するは2ピガユートマイ行ってみましょう。お願いします。この対戦が DJ で快進撃対するユートマイパリをして投げ抜ける。そしてラッシュ中盤が当たったぞ。ラインが上がる。さて、はい、読みがいい。画面を先に作ったのは対戦の DJ。しっかり投げている。パリ投げ。さらに投げて。さあこの一ラウンド目は一方的な展開になっている。 Even then, I don't know if he had 21 helping because 21 was barely on the album. I don't count 21. I think they said he was rapping like 39% or something like that. And you thought Scorpion was ass? 投げている。早投げで切り返します。上しっかりと引きつけ。 How do y'all feel about that? Is that a good thing that a rapper has albums that some people think is bad, but albums that some people think is classic? Like, case in point. Alright, Kanye West, Reezy, Grim, and anyone in chat, YouTube chat as well. Tell me your favorite Kanye West album. If you can tell me your favorite and your worst. Because I feel like we would all have different answers. Because my favorite is Graduation. The worst? I would have to think about it. I ain't gonna lie, it might be Vulture's one. I ain't gonna hold you. See, Life of Pablo being the worst is crazy. To me, that's crazy. I'd argue that's his last. I'd argue that was his last best album. そうですね。改善に SA がないということはバーンとしたらかなりまずい。DJ は SA に無敵がありませんので、もしバーンとしてしまえば積み状況に。 I don't know why I would have it on the list of Kanye albums though, but どうする？パリしてコパン。あいち。こうなる。ジャストコパン。気合で伸ばしていく。 see, we all have 3 different favorites. Is that a good thing or is that a bad thing? Because Vultures, well, I guess we all probably have different worst too. But that's why I think it's important too to appear to the masses, because like time to that Jid point, Jid fire, gun in my head, I can recite a Jid verse. Yeah, see, that's bad too. I was low-key thinking that. I was like, we literally said the 3 from the run. I think it's a good thing, like my favorite. See, where... Not where I feel like we got it wrong, but I don't think Kendrick has a bad album. And I feel like that's a controversy too. So saying
GNX is your favorite. ドライブに干渉していくバートを狙っている I definitely think it's his funnest album, but そのバートおっとただ I don't know. 展開で変わったのでそうですねユートにもチャンスは十分ある時間は稼げるぞまずバックステは止めているさあタイム後ろ投げささあどうだろうか回復間際打った I might end the TikTok stream, I think. ミスさえなければ当たるそのまた押し切りになる大前の猛攻まだまだ続くかめちゃくちゃ勢い良かったですね大前選手そうですねユートすらも倒してはいさあトップ8入りがかなり近づいてきた若干ね展開が難しかったんですけど今インパクトを打つかどうかとそうですねところで、インパクトが来てもケアできる立ち台パンチを選択したユートはさすがだったんですけどもそれも読み切って差し返しラッシュの形で Why do you say not to get your hopes up for ラ Iceman? ッシュをすることで差し返しにラッシュがなったとそうですね技ありのラッシュでしたね最後の最後 And that's not a cold take at all, Reezy. タッチ中盤にシャガ中盤から差し返してはい SA1 につグレなぐとイステストソバットはびっくりしました There's people that think ここで Mr. Morale and the Big Steppers is ass. There's people that think T-Pap is ass. 妥協なく行いま There's したね people that think GNX is ass. 今日ね強豪を倒してきたっていうのは納得の内容でしたねそうですねはいそれではですねまだまだ続きますが Like I said, I like Kendrick more, に行かせていただき but ますこちらどうぞリーダーならやめたよ。もっといい条件のとこが見つかった I think Drake's ability to not make a bad song みたいなこと言って。あ、そういえば最近女の outweighs his skill level now. Like the song could be bad, ですねはい but ヘリープレイ it doesn't sound sonically bad at all. And I feel like that's like kind of to my point 北川選手 about チームに加入して Jid. はい伸びに乗 That's a skill in itself. ブースもねかなり強豪なのでそうですね I'm not saying certified lover boy is garbage. カードブーステリー対するは芥川のいってみましょうお願いしますさあカップカップそしてストリートファイターリーグを沸かせたこのブース組み合わせはやっぱマノンが通常技が I don't feel no way about Scorpion, but うまく機能させたいなとは思うと思いますねヘリー側マネージョレ投げてきたメダルは2枚じっくり立ち回りながらの両者あとですね触りに行くぐらい取りかな Kendrick my favorite artist, but he has that メダルは3枚 he has that West Side gun about him that I kind of hate sometimes. しかし前時は成功画面端を作ったのは芥川 Cause like y'all are saying the sentiments, I do believe Kendrick is that too. 左からこれ But から4つ1ラウンドからラウンドになったそして最後しっかりとどめのメダルゲット But that's the thing I'm telling you, Reezy. Like people want to listen to music. It's not even saying you gotta like you can't make a depressed song or you can't make a real life song, but it's like at some point it has to be a song. And then on top of that, people already feel like Kendrick's enunciation and voice is annoying. メダル10 I don't agree with that sentiment. Cause to me, I feel like もうリーチですよ to s- no. 最後はパドで見事に決めていく CLB is not bad. いるでしょうね But I don't think Kendrick's voice is bad, but I hate those sentiments where like they're like I've had friends in my real life give Kendrick all the praise, but they say his voice is dog shit. And the alien voices, I can't listen to him because of it. And I don't understand it. But they'll listen to Gunna and Young Thug. で Like to me, I feel like I can't listen to you if your voice is bad. Like I won't even give it a chance. So to acknowledge that this nigga is cold and could do everything else, but his voice sounds like shit, is crazy to me. But that's a real complaint. さあちょっと中央部を That's such a real complaint to the point. ここで欲張りメダルも3つまたしかし No, it's not even about shaking your ass. It's just like I said, it's a song. 掴んでいく足元打ち切り Like there's people, case in point. 大きなダメージ Me, I love you. I love you. I love you off of Kendrick Lamar's album. But people hate you because Kendrick is just shouting in their ear. Like, ah, ah. 受けようと And I'm like, yo, I hate this nigga just shouting in my ear. しゃがませて駒投げまで行くと It's music. So a nigga just randomly shouting, ah, in your ear. They have a point. I don't agree with the point, but they have one. すでに追い詰められているマッチポイントは芥川だが さあいいところで危な But that's what I'm saying. Like, はい
what you're saying is, yo, you gotta watch episode 5 to get the context of episode 12. And then there's people saying that, dog, I don't want to watch episode 5 if I want to listen to if I want to watch episode 12. Now, obviously in the show that doesn't make sense, but in albums and songs it does. So you don't have to like this one to get that one, 繰り返しましたね。 or you don't have to insult my intelligence to get that one. Hold on, let me look at CLB because Grim. はい。多かったっすね。着地読みでしょうかね。さあ中ウェーブが来まして、バンドクル渡る。ちょっとブースが前。 I gotta figure out how to get people to comment on my stuff. しっかりクラックライジング画面端投げさせない。さあ殴り合いに応じてきたブースのデリー。マジか関。係ないか。 Sam played poetry was fire. Papa's home was fire. Girls Want Girls, yeah, that did age terribly. I'll give you that one. 火力が上がる。 In the Bible was cool. Love All is good. Fair Trade is good. Way Too Sexy is good. TSU is good. In Too Deep is good. Pipe Down is good. No Friends in the Industry is cool because it's like, but it's like, my God, that's like the 7th time you fucking said that you want friends in the industry. Knife Talk is good. I ain't never gonna slander my fucking Project Pat. 7 a.m. on Bridal Path is cool. Race My Mind, I don't remember. Fountains, I don't remember. Get Along Better is fire. You Only Live Twice didn't really age the greatest. I Miss You Too is cool. Fucking Fans is great. The Remorse, I don't remember. 画面端の攻め。出していきます。固まってるなら投げますよ。そして打撃多めからの投げ。 What do you mean in the package? Or in a vacuum? 伸ばしていく。 SA2 が溜まる瞬間をしっかりと把握できていました。ゲージ管理そして体力 Nigga, the songs I named was off my likes. ポイントは芥川の。 Off that Drake album, the only song I don't like is Yabo's Heartbreak. It's the only song. I only don't like one song off the album. そうですね。しっかりだろう。お仕置き。 I'm low key 画 hungry. 面端をつったらブースでバックステップからのケアできている。それでも関係なし投げて。後半からでゲージは3つあるが。 You didn't hear me yell all those songs, or was it a ad? ゲイザーお見事。 SA ゲージを3本じゃなくて2本で節約しましたね。 I be new whole king with the fried rice and the dip sauce and the blaming Crody. Hey, fuck y'all niggas. I'll trust y'all niggas. I'll wave one finger and thump y'all niggas. I don't know if you can see it. どちらが生き残るか。橋が近づいてきたので、テリーはかなり強力ですが、どちらのプレーもまだ見たいが。 Damn, I'm kind of hungry, chat. I already had dinner, so I don't know what to do. I don't know if you can see that. ウェーブが多めだ。それでも飛ばない芥川。画面端。前に出る。マジか。シャガ中暴れ。差し返す。ギリギリメダル。さあメダルというよりは打撃に行く。そのまま倒しきる。エトワール。お見事芥川。 正直今自分も駒投げ行くと思ったんですけど、思いましたね。 Only 7 seems crazy. 打撃でしたね。ガードされたらね、D リバで切り返されたりとかで、もう終わっちゃうんですけど、打撃卓。 So easy. 最後の打撃の前にはい。打撃が通ってて、はい。ゲージが 3つ溜まるかどうかっていうところで、溜まらない判断でダウンさせて、そうです攻め継ね。続から倒しきりと。かなり読み合いが強かったですね、芥川選手。はい。お見事でした。なんかもう相当、なんていうんですかね、リスクを恐れたら絶対できないプレーなので、あのプレーは。かなりマノンとに覚悟を決めて使ってるんだなってのが感じられるプレーですね。そしてブースも見事でしたよね。そうですね、対応が早かった、何より。芥川さんが歩いて投げてくるなら、コパンを押すよとか、そういう駆け引きにちゃんとついていってましたね。前ステの反応も見事。そしてかなり。 See, I thought that's cool. Like, I enjoy listening to a Kendrick album because it sounds like experience. The only one that didn't sound like an experience was GNX. But to the masses, we not trying to hear that shit. やっぱ対空昇竜拳からラッシュで置き攻めがかなり強力なので、そうですね。ここには付き合わなかったのも偉かったですね、芥川。 All right, お見事でした。 give me a
Give me a music hot take, both of y'all. ただね、これ1年経っても And not y'all already said, like something different from same realm, like obviously rap, 15回 but 勝たないといけないと思うんですが、明日に生き残るまでははい、ほっと一息はまだできないと。そうですね。まあ、トナメ表的には先ほどの大前君はい。と芥川さんの試合になりそうです。いやー、職人対決うーんですよね。なっちゃいますね、それは。ただ、結果を出さなければ、はい、未来は切り開けない。 I don't know if I agree with that, と言ってる間に、 especially with what が見えますか。 All Right became to be. 対するは日本のわちゃわちゃ選手、おお。ね。レッツ対わちゃわちゃ。はい、ルーク使いの超強豪ですね。このノンスポンサードでもね、日本にはめちゃくちゃ強いプレイヤー多いんで、はい。まあ、このエボジャパンをね、 This nigga said paper trail over Carter 3. ことはね、はい。全然あ I り gotta look at paper trail. まあこの会場もですし、配信でもね。 That's the problem with T.I. Like I like his albums, but I don't remember. Gun in my head, I don't remember what's on what album. 新しいスターの発掘にもなるかなと思いますね。まあ、わちゃわちゃ選手もここに立ってるってことはもうストリートファイターリーガーの2人や3人は倒してないと、 So I like ね。はい one. 出場者とか、うん。リーガーとかは。 Okay, I'll say what I like off this album. So I like I'm Illy, ければここまではたどり着け on top of the world, それほどまでに live your life, はい whatever you like. 600人超が参加した What's up? What's happening? ジャパン2026、 Swagger like us. まあ、まず And Dead and Gone 初日の時点ではい。 So I like 7 songs off of Paper Trail. まあ、ルーザーズに落ちたりはい。落ちなかったけど Cause saying that off of Carter 3 is kind of crazy. I ain't gonna lie. So what? We got 7. ね Let me go to Carter 3. さあ準備 OK Nigga, he starts off the album with 3P. What are we doing? So 3P, レックスのガイル Mr. Carter, a Millie, Got Money, わちゃわちゃルーク Comfortable, Dr. Carter, Phone Home, Miss Officer, Let the Beat Build, Shot Me Down, してましたが、今回 Lollipop. 行くとのことです。 You ain't got nothing. You don't get out. Yo, girl, I ain't gonna lie. Take that back, son. What? Wait, hold on. That's 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. He might win off of percentages, but not off tracks, nigga. 14 versus 7. バイトビ入れ替えたのはわちゃわちゃおっと、手の前うまい。返すギリギリのドライブ If you don't agree with it is what it is, though. と判断ドリブル So are you saying that you? Is it possible for you to enjoy an album? 判断がちょっと難しいですよね、ルーク側は。使ったところでしっかりと差し返しました。レックスガイル。ラッシュを見せる Is it possible for you to enjoy the album without enjoying the concept? あまり油断していないのが偉いですね。そうですね結構ちゃんと我慢しながらチャンスを見て捕まえたらこのように攻めていく Comparable in what way? Like formatic? Formal? Like what you mean? Cause I feel like Mick Jenkins fell off after that Waters tape. I fuck with that Waters tape. わちゃわちゃルーク走り追い詰めても深追い Quality. I could. ただプレッシャーのかけ方はいいこれチャンスを作って I don't think it's that crazy. 打つ。ボディ様お互い一発圏内だし、 I think sonically he's always sounded good, but I just feel like like I said, the message in the songs just ain't been the same. サッパーでバックスピンナックルを釣りましたね、釣り出して、読んでましたね、しっかりと。しゃがみ攻撃を出すと重ならなくて。 How those? So you got it 14 to 17. I don't got that at all. 今のが大会でできるかわちゃわちゃルーク I just feel like you like T.I. so much, and that is a good comparison, T.I. and Lil Wayne, that you feel like it's equal, it's closer than what it should バッ be. クステップは捉えていたがその後は続かなかった I would say T.I. aged better than Lil Wayne, but nah, those two albums, I think that's, わちゃわちゃのドライブを削り I think you might have better effort comparing another album. ただギリギリバウンドしなかったおっとこれは危なかったバックステを打っていくここでドライブは若干回復できるわちゃわちゃこれで、まあ、割れたらね、ほぼきつかったので、逆にチャンスなんですよ You know what T.R. reminds me of? He kind of reminds me of Ross, ね where he reminds me of like the Ross Big Sean's type of field. で
like he was a big dog in his era, but his era had other big dogs. カメラックルをねちょっとミスってしまいました。 Like Big Sean was cold, but nigga, you had Wale in your era, you had Meek Mill in your era, you had Drake, Kendrick, and Cole in your era. Like はいはいはい。だからジャスト you nice, but you ain't like nigga. 距離感でした You just had some heavy hitters in your era. そこがちょっとルークの難しいところでもありますよね。 I don't know about that. レックスガイルもかなりいい動きを見せています。 Don't do 普 that. 段これはなっている。シュートからサブレッサーが見えた。 Nigga, he had Wayne in his era. さあ He had 50. 本国の He had Kanye. 投げまで攻めは継続しているが He had Jay-Z. 切っていたレックス。シャロン5番シャイクになった。 Okay, if I feel like if I name anyone else, I would just be lying. Well, he had some heavy hitters in his era, dog. キャンセルラッシュも開けますし、 Same with Rick Ross. Had heavy hitters in his era. He just wasn't one of them. あしかも DDT で、はい、SA ゲージをめちゃ He can have a top spot, but his spot just more on the left or right. He towards the end. He not. Same with Big Sean. I've yet to be proven wrong with the point. とにかく無駄な被弾が少ないですよね。そうですねガイルのソニックなどもほぼ被弾せず、言うから。さあこれをうまく暴れたレックス。 Sean was one of the ones. だからお互いジャスト合戦。 You cannot tell me that because I was on the radio, had radio jobs, and that was my era. That was peak era. So Sean was one of the ones. レックス。わちゃわちゃどこから狙っているか。さすがにこれはガイルの勝ちパターンに入ってます。 Right. このラウンドは取りたいですよね。もうわちゃわちゃとしては体力差を埋めるために前に出るしかない。とラッシュが通ってレックスは迎撃できるか。わちゃわちゃが捕まえたぞ。この状況。うまい止めている。いやただ CA になったのでむしろまずいか。クリティカルアーツ SA3 よりもダメージ上がる。ただ対処がうまいレックスガイル。なんで前に出て投げ誘いだが乗らないか。それねさあどうなる。バーンアウトすればレックス側はかなりピンチになるか。そうですね。3ゲージはあるものの I gotta look at his class again. わちゃわちゃのバーンアウトできるかどうか。あと怖いドライブ管理。この間合い200、300の体力が遠い。画面端は近づいているがドライブも徐々に回復しているレックス。時間がない。まだある。 8秒7、6、中段5、投げはもう受け入れているか。中段まだ投げる。投げに行ったが耐え切りましたね。 Because I think 判断でしたね。投げだったらもう Ti was good, obviously, but I just don't remember a Ti run like that. マッチポイントはわちゃわちゃのルーク見てがマジか。やはりこの一歩触りがうまいですね。一歩だけ下がってますよね先ほどから。ここでソニックパンチは発動。おっと図らず。ただバーンとまで成功。はいナイスフォローレックスガイル。 Because Ludacris my goat, and there was a time where niggas was picking Ludacris over Ti, bro. インパクトを返せるか。 There was a time. It wasn't long, but there was a time. I remember that. そうなるとわちゃわちゃにもチャンスは十分あるか。さあプレッシャーをかけてドライブゲージも削りに行きます。わちゃわちゃルーク。あとから大学で投げていく。さあ投げがもう一回投げ。ここはドライブを削りいくような選択肢を後ろに投げてまだ画面端投げる。レックスはゴール光が再三当たっていた切り返し。最後はしっかりガードしてお見事わちゃわちゃ勝ち切りましたねわちゃわちゃルーク。生き残り。さあめちゃくちゃ嬉しそうですねさすがに。ね、そりゃ飛びますよね。はいこの日本からねなかなか海外大会参加できないプレイヤーにとっては、はいこういったエボジャパンなんかはね海外の強豪とはい。戦うチャンスですからね。しかも 2-0 で勝つというわちゃわちゃルーク。内容もめちゃくちゃ良かったですよね。よかったですね。ソニックにたまたま飛んで噛み合って勝ったとかじゃなくてしっかり地上戦をやって使った技には差し返すという。しかもやっぱりそのリスクを極力減らしたジャニーさんおっしゃるように、画面端に追い詰めても一定の距離を作ってそうですね。ここで気を伺うというね。 He had to deal with Benzino. No, I'm fucking around. 立証が重いんで多分自分だったらもう Nah, Fab is a problem. ああ確
確かにね、はい勢いでっていうのも、まあそれもまた選択ですよね。そうですね。なんですけど、常に冷静でしたね。 Fab is a problem. There's a world where people pick Fab over TI. そうですねアイドルと選択でした。いや、まあここまで上がってくるだけありますよね。素晴らしい動きでした。やはり日本 I ain't gonna lie, this might be the year of the fucking groups though. Holy shit. There's some Keith Murray. Yo, I had the Keith Murray album. He's Keith Murray too. That came out in 2003. 今までの全試合、強いですよね。続いての試合は一応こちらで見て取れる限りは Joe Budden. Hold on. 2003 was a good year. Is that the Joe Budden out? Pump it up. Yeah, with focus. I'm looking at 2003 right now. そうですね。本田使いのプレー。 I'm using Wikipedia though, because it's not like a good way to. そしてナルオがここまで残っているというのは Damn, T.I. did release. 嬉しいでしょうね。 Well, you said 03, 04 first, so I started looking up to 03. Damn, T.I. did release trap music. Okay. Oh, DMX, nigga. 押す人も少なくないこのナルオが I ain't gonna lie. 2003, chicken and beer. まあ普通に Oh my god, 2003 was a great year for music. イベントにはもう対象枠でね、プロとやってますからね。 I don't remember. しかも勝ったりしますからね。 This nigga Fab was working, boy. キャラクターは、まあ、ジェイミーが有名ですけども、 Big time is okay. I don't know. 配信ではジェイミーとテリーで行くってあ、言やっぱりてたんで、テリーなんですね。でも最終日にはいやもうこれジェイミー一本かなとか言って今日テリーが出てきたかどうかは分かんないですけど Hey, brother, I need to get paid. Ain't nothing against y'all. I just need to get paid. My ここ fault. からの他キャラ出たりもするんで、しますよね。はまあとにかくエンターテイナーな部分はあるんでい、、そうですね。まあなんなら希望がここで誕生する可能性も 1% ぐらいはあると思います。あるんですよね。 Hmm. ちょっと盛り上がったらね、やっぱやっちゃおうかなってそうですね。やるんじゃないかそしてここでホンダが相手ってなると、な。はい。まあ要するにホンダって結構尖ったキャラなんで、そうですね。組み合わせ相性もね結構あるんですはい。けど、 You know what I think doesn't help T.I. too? これ鉢巻きの可能性鉢巻きは Which actually I think is kind of a negative towards him. こうナルオの一応持ちキャラの一人で Oh, は is this what? Timer. 49. Sprinkle me, man. Sprinkle me. Be more hippopotamus. 鉢巻きもありえ This is album. 鉢巻きを巻くかどうか。 You in that? Okay. あ、確かに。はい。ね、真ん Yeah, here we こ go. こからこう真ん中にはい。頭突きを T.I. came out in the snap era. あれとだいぶ違うという。欲しいと思うので。 So I feel like he wasn't going to get the love and respect that he deserved because of the era he came up in. 対戦相手目線、本当に嫌なんですよね。誰使ってくるのかなっていうのが、こう不安で仕方ないので。 Do or die. Fish scales. Is this the? ただ、はい。ランガッ Actually, I think maybe that's why I don't have like the respect and like awe of T.I. He came out in such a bad なん era. か尖ったキャラクター For him? 画面で勝つの難しいって、まあ、昔から言われてたんですけど、しっかりここまで勝ち上がってきてる。 Cause that nigga T.I. came out は and he like do it, do it, do it. And they're like, I love it, love it, I love it. Like, い。 like はい。乗り越えてるでしょう。そうですね。 he came out in such a bad era. Your man's started talking about T.I. 第ナルオ現在、両選手準備 Grim's a day one fan. I like T.I. Grim's a day one fan. Nigga, I was talking about Ludacris. まで絞る戦いを行っていただいております。そしてこのランガサミナルオ戦はルーザーズの Oh, that's a good Ice Cube album. はい。行っております。いや、エボジャパンの一番熱いタイミングですからね、ここトップ8決めのタイミングが。ここが一番脂身の部分なんで、そうですね。トップ8はねもちろん最高なんですけど、やっぱ誰がどうなるかわからんっていう意味ではね。めちゃくちゃ喜びますからね、トップ8決まったら。Oh shit. 残ったーってなるんで。そうですね。何時間やってるんでしょうね、時間も。しかも結構やってるんじゃないですか。昨日一日中やって、さらに今日一日中やってますからね。その中で Dang, Rick Ross. 試合が終わったら、だね。 Rick Ross dropped Port of Miami this year. 喜 Jeez. んですぐ寝るか、明日の対策やるかみたいなね。そうですね。そこはそれはそれで難しい。 Lupe dropped food and liquor too this year. That's a good year so far.
Release Therapy. I got this album.はい。 Maybe for my birthday. No, maybe for Christmas. Underrated. There's nothing but posse cuts on this album, but underrated Ludacris album. 会場からちゃんと声がね、はい。聞こえてくる感じ、そうですよすねご。くいいし、はい。プレイヤーの力になります。だからみんななりますので全然叫んでください。出していきましょう。はい皆さん、試合も楽しんで。そうですね。 Doctor's Advocate came out this year. God damn. もちろんですよ。はい。ランガサミさんも、ナルオさんも、はい。力になると思います。どうなるか。まあ普段はねお調子者な一面があるナルオですが、いまあプレーの内容は誰よりも丁寧でめちゃくちゃ真面モ目ですよね。ラリストっていうはい。ところはあります。 Yeah, I like food and ナ liquor. ルオがこのランガサミホンダ、超強豪ホンダに対してキャラクター何を出すか。 I wouldn't say that ここから読み合いがね、始まりますね。 because he was in that transitional period こういう時はもう to where people like in the 90s was rapping like that was bars. Then he went into the snap era. と一緒に戦うと思いますね。 Trick Daddy. That's the one. ね That's the Trick Daddy album right ま there. もなく始まるでしょう。はい。トップ8への道。 Riding. Oh my God. I remember actually going to a baseball game and hearing Riding for the first time. I'm like, yo, what is that? That song is fire. もう一試合も負けれません。 Look, Laffy Taffy. Literally, Laffy Taffy being peak one is crazy. どうなるか両者 Then Akon smacked that. Oh, T.I. got third. ありますね。はい。やっぱちょっと会場 T.I. 声援を受けて T.I. tying with Is Going Down is disgusting. はい。さあキャラクター何が出てくる。 T.I. tying with Is Going Down. Meet me in the trail. That's nasty. いいですね。ランガサミホンダ対するはナルオジェミー。 Where'd you go? 行ってみましょう。お願いしま Is that the one where it's like さあナルオ control myself? I don't remember that one. 1年目はね Shake that. 一本で。す。はい。出ました。さあ先手を取ったのはナルオ。そして一 I believe it. I didn't know that. Now that you said that, but I believe it. 本を決めて2杯目飲んでさらに投げて3杯目は飲まずに置き攻め。君、これが通る。どうなん一気にダメージを。 Yo, not T.I. Eminem having Smack That and Shake That in the same year. It's kind of funny when you think about it. 突然ここは中段から追撃。 This new booty came out this year. Lean with it, rock with it. Chain hand low. Show me what you got. グランドクロス Walk it out. 投げと無練習が噛み合った。打撃を重ねられても一方 Shoulder lean. 今の状況。 Let me see you bounce. T.I. had a few songs on here. そしてそう You Don't Know came out this year. I Love It came out this year. Yo, it's crazy. For as racist as 使いましたね。しか Hulk Hogan is, じゃあそう that shit was kind of funny. 2杯のみ Having him replay that shit. 3杯飲んでいる躍動いるかな。好きでラッシュと思いましたね。 I Think They Like Me remix. Wow. Touch It came out this year. That's that. I ain't gonna lie, that song is a banger. I know they got the Nasty Man on there, but Something Like My Daddy came out this year. Popping My Collar. さあお互い Fresh as I'm Is. I don't know why they spelled it like that. はい。もう一瞬で試合が終わります。そうですね Why You Wanna Know by T.I. Why? 高いですよね。そうですね。Hmm. 打撃はガード。 Money in the Bank. Best Friend. ストレスに打っていくか。ぐわっと垂直が噛み合う。水尻尾に対して当たった。そしてここはドライブを削りに行くランガサミ。早めの SS3 でバウンドするかどうか。 What do y'all think was like? ドットここで待つ。上は They always say 2016 is like peak rap years. ジャスト Let me see what came out in 2016. ランガサミのダメージ。見事。見事っすね。まあ、中足ラッシュで一回入れ替えたいんでしょっていうのを完璧に読み切ったんでしょうかね。これポイントは早い。 Uzi dropped the album. タイクですかね。 Malibu came out this year. Oh, ブレ sheesh. ーシュにも多分、That's a heavy hitter to start. ただしたため技なので、はい。ある程度ため時間は要 Oh, that is the Kevin Gates album too. Okay, okay. So Kevin Gates, 気も打つ。 Anderson Paak. I don't remember if I like Khalifa or not. I can't remember. I think there's a few joints on there that I like. Young Thugs dropped them up. This is 2016. Evil. Okay. The Life of Pablo. なんでね、そうですね。最後の最後に
ってましたね、駒投げ。さあこれでマッチポイントは左手側ランガサミホンダ。さあ中盤が上がる。さあなるほどどうするゲーム。 What was this? まずは Yo. Macklemore having a song called White Privilege is funny. うまく中足を引っ掛けました。これでいっぱい。さあ体力は半分。 Two Chainz drop College Grove. ホンダのシベリアに Too High to Ride came out this year. I like that song. ドライブを削りに行ければというところだな。 Oh, Kendrick did drop this year. Untitled Unmastered. 2杯目飲んで Kind of wish he did more with that one. バーンアウトを狙いに行った。バーンアウトまで。 Downwell Genesis. Genesis? Yeah, that's the one. That's the one. Okay, okay. Slime Season 3. That's... 倒しきりのコンボまで。 Is this the one I like? I can't remember if this is the one I like or not. いやお互いにね。 2088 came out this year too. God. This is a good year for music. 生き残り。 We're only in April. いやかなりいい動きでしたね、ランカサミホンダ。 Lil Uzi Vert versus the world. Oh, からalways strive and prosper. Yeah, this is a good year. Views. I think that's like my favorite Drake album. ランガサミ選手の To be honest. 独特なその百貫対空とか、駒投げと打撃の駆け引きとかがうまく刺さりましたね。ジェイミーが前に出たい。はい間に垂直大パンこのこういうね、はい前後に動ける大パンチ。 Little Big パン Pac. チが綺麗に刺さってあそこからねリターン高いです Shoots か a らね。 Compton. Still Brazy. めっちゃうまかったですね。 That's a good album too. でした。さあこれで、続いての試合は一応 Blank Face came out this year too. God damn. 対するは芥川というおお、なるほど。これが書いてあります。こちらもルーザー Savage Mode, the first one? Damn. I feel like 21 Savage has been out longer than ね this. もうトップ8までね、選手も残り少なくなってきているので、はい。結構もうここから生き残っている選手はそう何度もね、 2018出てきそうですね。 But they be saying そのラウンド2なの they be saying Major Key came out this year too. 2回 That's a good year for Khaled. ファイナルまでいけるとのことで They be saying 2016 is like the best year recently of music. いやでも面白いですね。はい。その先ほどもホンダ・ジェイミー P&D3. 次の試合は DJ マノンと確かにキャラクターが全然被ってないです職人系のねキャラクターが多いという、前評判の高かった、まあ、エイド、マイ、サガットと JP とかはいのキャラクターが少なく職人キャラ使い I told you that was a good Tory Lanez album. やっぱ尖ってるって思われてたキャラクターも結構調整ではいそうトーナメントですねね戦えるようになってきてるようなそんな印象ですか。そうですね、まあ、ガイルがちょっと Dang, I thought Sun's Tirade came out this year too. Sheesh. いやいいバランスですよね Where's in the trap? ただプレイヤー目線はねやっぱちょっと大変だと思うんですけどねどのキャラが来ても何が来ても楽じゃないっていう。 God damn, this is a really good year for music. いやーどうなる誰が生き残るのか3日目に。ただ席はやっ I fuck with this Davies album. 明日に残るのは DJ Mustard. そもそも I don't remember that one. 600人以上いたのに確かにその2日間で8人に絞るってやばすぎですからね。すぎっすねもう歴代のエボだったらエボジャパンとかエボだったら、はいもう特に決まってるでしょうからねトップ8に That's a good Joe Budden album, actually. こんだけの Funny enough. 勝てば I know people like give him shit for anyway. That's actually a really good Joe Budden album. Yes, Lord, No Worries came out this year too. God damn. It might be a go to year. Trapper Died 3, I don't really remember. 険しい道は Oh yeah, Dream Chasers 4, yeah, that shit hard. そして席に座ったのは This was a good album too. はいこの両者の対 Dang, 決 2016 was a really, really good year. まあどちらのプレーもまだ見たいなという。そうですね Awaken My Love too. Oh my, yeah, this. まあその例えば DJ That was a good Absol project. 相当応援 Is this my For Your Eyes Only? I like too. 見せてくれと Free Black, I like too. Stony, I like too. さただ芥川選手 This might be my favorite year in い music. らっしゃるので確かに DJ 相手にちょっと旗色悪いなと思ったらこういうサブキャラピックなども Run the Jewels 3 too. 確かにね。 Hear what I say. Give you the business today. Fuck shit is finished today. Oxy and J. We the new PB and J. That shit hard. Hold on. Panda was the #1 song. Oh my god. And then One Dance and then Black Beatles. ほぼ全員 My House.
っていう Rocket Lee. 聞いたことある Juju on the beat made it to 5? どんなキャラでもレジェンドぐらいうまいのに、はい Summer 16? はいはいただ No, that Jeezy song. I remember that one. Deja Vu. I kind of remember J. Cole's version. ですって。へー Immortal なるほどキャラの強さ for free. I was kind of surprised some of these songs didn't peak that high though. Because I feel like For Free was a smash, and I feel like Neighbors was a smash. Same with Down with the DM, but only 13 is kind of crazy. Think the Neighbors selling dope. Too good, used to this, White Iverson. I guess it's because it's like whatever it starts at. It's kind of hard to. Logic had a top 15 song, Controller. Jeez. お願いします Me no complicate for the fakes. That part. そしてまあ飛び道具、者はちょっ I do want to see とではありますよね。うまいラスト止め 2018 real quick. で足を伸ばして止めてきた。一番はねじ込んで。 2016 might be the best year in music. 芥川の間の右手がここはバーンアウトを選択せずに回復できると踏んだ芥川マノン Oh, Lemonade came out? I didn't even recognize that. Oh, shit. 加えて体力差はあったが Yeah, they right. Because usually when people say that, I'm like whatever. ラッシュマジか But no, they got a point. ここ割れるんでしょうか They got a fucking point. ゲージを2つある対戦何を選択するかバーンとお互い引き込んだこの白い世界削り合う10で勝ち心臓に毛が生えてるんじゃないかっていうぐらいまあ、ただ今の弱点がじゃ当たればはいもう木攻めでも削り切れるという判断そうですねほぼ勝ちになる状況でこれで5枚目やはり芥川が無理やり自分のペースにして打ってきたバード I kind of like how they give you information too. This is kind of cool. そうですねとんでもないダメージになるこの一撃もう投げ圏内か投げ圏内でしょう中盤で押し込みまずは芥川改善 DJ もそのマノンが触りたいところに I like Paranoid too. いい対策も見せてるんですけども Culture 2, did I like Culture 2? 地味ではありますけど Culture 2 was cool. ビットカップに Debuted at number 1, really. 精度の高さがねやはり強さを支えてますよね本当に当たってる時だけキャンセルラッシュしてますもん Those guys having a debut at 23 sounds disgusting. で対戦はどう対応していくかはいちょっと中盤を食らいすぎた印象がねそうですね I didn't like this Gunna album. I got songs I like, but I didn't like this Gunna album. ただガードしてるとね駒投げとかも飛んでくるんですよねさらしを止めてやはり地上では芥川が1枚上のような I like this Cause album. 相当すごいですやばいっすよねうまいのコモパニッシュを取っている Victory Lap, probably my favorite Nipsey album. 奥田中から伸ばしていくお互いドライブが少ないが逆襲になるか2ゲージマジか両者芥川前に出る 6ix9ine's album, if you're into that. こうなる SLBRB, the gang, bitch. あるのか Fuck with them. これはどうするダブルアップ投げて内野通ってさあこれは抜けないラッシュに対して打ってきたこれはあと怒りおお偉いとしかもあえてコンボにしないことで、はい SA ゲージも貯めましたね食べましたね That debuted at number 1? 判断は対戦 Shout out to my nigga Logic. Shit. オディを使って入れ替えながらのジャックナイフなるほど SA1 警戒ですよね足元打つささあここは殴り合いあ端から逃がさない対戦 DJ Sorry if I'm not reading these out loud. I'm really blanking on some of these names. 止めるかなり DJ のラッシュ止めてますねかなり難しいはずなんですが打つ打つかドライブ当たるドライブがかなり危なくなるぞ入れ替えも見せて We're gonna get back to the Street Fighter action if y'all waiting patiently for that. おーっと I guess I could just read this off to the side. しかしだねお見事 DJ の引き台系エアスラッシャーはね鉄板連携で、バンアウトも見えてたので打ってくるだろうという読みでしたね SS 暴れさあこれで1-1両者譲らず Sidebar, I think, 珍しい what you call it, clears 2016, clears 2018. さあここも投げを
誘って KLD's in this. Okay. ラッシュから何もしないで遅らせ打撃これが通って亀橋まだ続くバンキースライサー Until Death Calls My Name came out this year for Young Boy. Yeah, it might be my favorite album from him. ましたねマッチポイントは左手は対戦 DJ どうする Shrimp Life 3 came out in 2018. Damn. That had some joints too. リバーサルサク D リバラウンドも取られてメダルも貯めれてないので Dial It did come out this year. ーですねやっとこれでメダル2枚この逆境の頭は Activated was cool by T Grizzly. 最後決定バウト偉いあここで Hard and Ever for a Little Baby. 返す Goodbye and Good Riddance. Hold on. Testing. Okay, 2018 Daytona. Okay. 2018 swinging a little bit. It's swinging a little bit. はいどちらか Then Ye came out. The fact that that debuted at number 1. 4枚まで来ましたね Kids See Ghosts. Yeah, you can kind of tell when the machine is kind of back. Redemption. どうなる Freddie Gibbs. Freddie Gibbs. Drake obviously released Scorpion this year. 見せてしまったところに押し切れないし CA にもなったので I mean, 2018 is decent. Rolling Papers 2. Karma 2. Taboo. But Denzel. YG stayed dangerous. 見ました Astro World. これは嬉しいでしょうねこの勝利は Swimming by Mac Miller. いやもう最終試合すごかったですね Melly came out this year. 敵技の手感がも全部当てましたからねう絶対ここ勝つっていう気持ち Life's a で trip. 望んでたんでしょうねおそらくいやーお見事でしたやはり心の強さがはい勝利をね手繰り寄せたというようなそうですね印象ありました There's some joints on this motherfucker. ねちょっと多少無理しないといけないくらい芥川選手がその強力な地上戦と密着の駆け引きだったので嬉しいでし地ょうね上では負けていたものの少ないチャンスから画面端を作ってそうですねそこからうまくダメージを取っていったとものにしましたねお見事でしたあこれはちょっと大前選手マジでありますねりそうですねはいさあそして続いての組み合わせはランガサみ対わちゃわちゃおおこちらもルーザーズラウンド2ということではい Hmm. 壇上では準備の方していただいておりますねはいさあこれはもうホンダ対ルーク一本勝負みたいな There was a lot of number 1s this year. Jesus. 若干その組み合わせ的にはやっぱホンダのタッチシューパンチっていうそうですね There was God's Plan, Nice for What, In My Feelings, This Is America, Psycho, Sad, I Like It, Sicko Mode. お水きっと Mona Lisa debated at, スタッフさん debuted at 2. お水大事です試合中は ZZ, はい Nonstop, Lucid Dreams, Fifi, ランガサミ ZZ and Fifi coming on the same year as はい funny. いらっしゃると Killshot, Killshot debuted at number 3. ありましたね結構number 3 Better Now, or peaked at number 3, I guess. ノベルティ No Limit, もありましてはい Drip Too Hard, Look Alive, No Brainer, そうですよね拾いきれないぐらい物販も Don't Cry. ね見て回るのエボジャパン限定コントローラーとか販売されてるのとかしかも、うん時間によってはそこによく知るね顔が Hmm. 振り子やってたりとかはいなんだかんだやってますからねあるのでぜひまだね本日もデイ2ですけどはい空いてる場所はあると思うのでそうですねだしデイ3になったらちょっと多分ブースは減るかもなんですけどはいまあね明日急遽ね来てみようっていう方もねそうですね大歓迎ですさあ現在ボタンチェックなどをしていただいているところですはいいやーここまで来るとねもう、はいパフォーマンス出し切れなかったみたいなことはねそうですねない方がいいんでもうプレイヤーファーストで I'm gonna be so sad if we don't advance. Damn, that is tough. さあ来ましたはい行っていきましょう
お互いおそらくこの1本で戦い抜いてきたこのキャラクターを信じて勝ち残るかランガサミホンダ対するはワチャワチャルークいってみましょう。お願いします。こちらもほとんど見ることがないそのプロシーンなどでは、はい、ジャニーさんルークも使ってたかと思うんですけどそうですね、どうでしたかってことなんで、やはり殴り合ってしまうと若干ホンダに分があるのかなと思うので、やっぱドライブゲージをねうまく使うことが必要かなと思います。なるほど。こちらですね、使って弾などで回復するという動きができればですが、この頭突きをねガードするとモリモリドライブゲージが削れていく。100巻これも当てている。そして大いちょう鬼倒しきりが見えていた。今の場面パリを張ってドライブゲージ回復したくなるので、そこに駒投げでしたね。素晴らしい選択肢。試合作りうまいですよね、ランガサミ選手。そうですよね。何よりOD100 巻が光りますよね。大体2発当たってますからね。そうですね。上りと下りで。こういう使い方ですので、うまい。しかし100巻のスキーしっかりと見逃さなかったワチャワチャルーク。安全的で、しかも OD ずつもケアしたジャッジジャックはうまい。さあこうなると画面端が継続しながらダメージも入る。うわ暴れてからジャンプまた追い込む。これはまだ残ると、これはどうだ。おお、しっかりケア。そして DDT お見事。今の状況、ルークは審議ができない状況だったので、SA 暴れは良かったんですけどね、しっかり様子見してました。運んで画面端に作ったランガサミケタグリから100巻まで。そして集団仕込み上段が怖い。うまい。スッと下がって距離を取って差し返しからこれはゲージはなるほど。使っていく。お見事。さすがに今の大パンラッシュ吐きたい場面でしたよね、ルーク目線は。見事にバックステを合わせてはい、と下がっていた。まずは 1-0 ランガサミ。ランガサミ本当に動きいいですね。こちらプレッシャーをかけて相手を動かしてはい、打ち取るというようなそうですね。動きができている。キャプタンもやっぱ前に来たいところに打ってますよね。しかしここはジャストナックルから1回のプレースとして置き攻めいいリバーサル。リバーからの投げ。うまい。大事グッ。かなりの体力差がついてはこの状況。100巻これはスパリにはならずこっちのリーグちゃんといく。はい、ただワッチャワッチャのドライブ少ないですね。ここ回復できるかどうかはかなり重要です。ルーク目線どうなるか。時間を使ってさあ頭突きをケアしながらサンドブラストを打つ。うまい。でからジャンプよく見ていた。これはさあ補正を思いがもう倒しにいった打ち上げてどうだ、足りるか。バルカンブラスト。 It was weird seeing like Luke and Honda on my screen. コンボ判断完璧でした。わちゃわちゃルーク。さあワチャワチャが攻めに行くか。うまい。差し返す。エクスカリバーと言われる大パンを打ち取っての画面端。逆感バックジャンプ。そしてしかし投げ合う。わちゃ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 してきた。しかし大ニャンかまたしてもバックステップ。激しい殴り合いだったがここで距離を取る。ルークはもう小技でも引っ掛ければ勝てる体力ですね。ここは迎撃体制。しかしポリガードしている。後ろからそしてここで投げ。もう一回投げるのか。さあワンチャン圏内までたどり着いたランガサミ。おお、まだ残る。まだ残ってバーンとしているのはランガサミの方。集団しかし上系ランガサミ。今のヒットしてしまうともう SA3 で削りなどもあったので危なかったですが、これが大パン対空。さあマッチポイントはランガサミだがここはうまく OD を打ち取って画面端を作る。大ダメージを取ります。ね、投げが通ってお互いゲージアップしてリソースはある。あとも OD ラインを上げるがもらっていった。さあワチャワチャコンボミスはどうだ。ないベイライダーこれが入って Hit the like button on the stream. 消し飛ぶ。お見事。これで1-1。 My fault. I don't know why I was watching セッ 480p. トもありましたけど、後ろ下がりで投げをするっていうのがかなりうまいですね。ですワねチャルーク。
本当に微妙な形ですからね。 I might finish this, and then 投げたのを見てからしゃがみ中パンチでパニッシュカウンターを取ると。 once I finish this, はい、いきます。 I'll what you call it? 勝利条件は西谷選手。ランガサみたいなここまでは1対1。ラッシュから出る投げて、さらに生ラッシュ強気ダイナックルやる気満々だ。手たぐり逆か。いやもうさあ前に出る。ここでフェイントからの大一をまだギリしてない。結構一滴ドライブギリギリ。しかもガードしてさあこれは大きなダメージになる。そして画面端掴んでいるのはランガサミ。関係ないガードここでブレーキ。うわーバーンとしてしまっていた。ちょっと有利フレームが減りましたね。そうですね。からどうなる、えらい。マジか。さあどうなる。どうする。インパクトが届く。これはランガサミしっかりと倒しきりお見事。よく判断しましたね。端まで到達すると。ちょっとね後ろが見えてなかったんで、はい。あっていう感じになってしまったか。さあこれでランガサミマッチポイント。大きな水暴れ。欲張りさんの暴れ。 So this shit goes live midnight. 打ち上げてからの四国にまたしてもジャスト。からラインを上げていくわちゃわちゃ。さあチコパンですね。うまかったですね。そしてここはおっとバード上等うまい発汗読み。からのインパクト。どの方向でいくか。さあ SA ゲージは何本必要だ。なるほど。ジャストジャクナックルをミスってしまいました。結果的にフォローできれば悪いわ。しかし危ないぞ。どうなる。ランガサミ CA はある。捕まった。うわートラップに投大いちょう投げ。げインパクトが怖いところ。そうですね、今のはガードしながらインパクトを待たないといけない場面だったので。お見事ランガサミ快進撃は続く。うわここに来てルークのジャストコンボがあだとなりましたね。となっちゃいましたね。さあ最大ためだったので SA1 ルートにはちょっといけなかったですね。さあ熱戦続く中ではありますが、ここで一旦、CM の方に移りたいと思います。それではこちらをどうぞ。呼んでいる。インパクト遅れたところ対戦して What? いったシュート。呼んでいる。インパクト He recovered in time? 対戦しっかり押していた。 Jesus. これは大きなプレーになった。さあオペラスダンクに対して最速うまいジャストからの反撃。かなりハイレベルな攻防が序盤から続いているシュート対対戦。 Oh, why is my shoulder hurt? そうです。とはいえラインを上げているのは対戦 DJ。 オディから浮いていた。 Damn, it might be over. で打つ当たっている。スパイパー速度で削りますが、そのディフェンスをし集中していた。ラインが上がる。様子見からの投げ。一発圏内お互いに弱系の振り合いでしょう。弱うわーっとギリギリ刹那の見切りのうわっ止まっている。危ない危ないぞ。これはバーンとしてるのはシュート。最後の一発が出なかった。シンク入って時間稼ぎか。これはなんとかかわしてシュートは時間を稼ぎきれるか。うわー危ない削りがある状況。削りが本当に 0.01 秒回復が間に合わなかった。ファンキースライサーまで削り切り。まずはラウンド2日の対戦 DJ ファンキー回収して打つ大利勝利を打っていったのはシュート。回復が早い。打つがここもしっかり読み勝って対戦前に出る。リソースはある。サタデーナイトまで足りるでしょう。僕がしっかり倒しきりは見えている。お見事。まあ、1ラウンド目のちょっと大速投からの昇竜ミスがちょっと悔やまれますが、続行ですね。勝利条件は西谷選手。シャガ宙返し。
からの画面端最前に流れがある。差し返しも見てますね。ワンチューだまだ伸ばしていく。逆タックル14スのキー入れ替えた。さあシュートの反撃の時間になるか。この画面端確認バッチリ。中段差し返し面白いように技当たり読みが当たる。お互いの勝ちたさがかなり見えます見ねえ。ますね。 I think the plan is to go live and watch. I don't know if I want to watch Tekken's topic, but we're gonna watch what's called topic. ファンキースライサー But this ain't at midnight for me. そしてバジー潰しのような形。 I'd imagine Tekken probably starts in 2 hours then. 打つ大西昇龍まだ打つか。大パン大パンさあつまき入ってあったとこに出てしまった。ミスか。大勢は見逃さない。 SA ゲージはどう使う。 SA は足りる。いい判断。ご選択でしたね。はいこの SH かにはかなり That's one of those you confirm it before confirming things. DJ これでマッチポイント。飛ぶ Tazen? マジか。さあ2ゲージ使ってラインを上げて Meaty. Oh my god, you did crouching heavy punch? You dog. Oh, what punish? さあパリーラッシュの形。お互いのラインが回復したい時間ではある。回復したいし削りたいという。速度体力差はかなりある。シュート優勢うまい。しよし勝利から一気に伸ばして Didn't even need meter. 昇竜 Didn't even need meter. Jesus. 状況で差し返し見てますかシュート流。見事でした。はいさあもうあと1試合はい。取った方がトップ8です。さあ会場からも声が上がる。明日まで生き残れるか。はいシュート対対戦。ボディ波動見事に飛んでボディ波動でオーディーアスラッシャーを誘ジャンプと発しましたがラッシュダウン許さない対戦。これはさあ中ソバットかなり無敵技警戒も増やしている両者の置き攻め。差し返す差し返しはシュートを入れ替えてジャストジャストドッと分かったがうまくフォローした。さあここから前に出てうわ上にいる。お仕置きだ。マジか垂直するんだ。画面端投げを通すのは対戦 DJ。 どうするシュート。さあダメージ落ちバックステップを追っていた。ただ SA ゲージがない。ドライブも少ない。ダイゴマジかダイゴスでしょ。ドアードになっている。マジかおそらくしゃがみ大パンだったかと思うんですけどタッチ大パンになってしまった。はいさあタイゼンマッチポイントこういうところ中距離マッチポイントは見てが対戦 DJ。 ここで叩く。気になるちょっとタイゼン側に流れが来てるかというところ。これはっていく。シュートはダウンしている。大きなプレーになった。中段対戦のリソースがなくなった。シュートは一気に襲いかかる。暴れるうまく暴れてさあコンボを決めて SA ゲージも貯めていく。投げ抜けるんだそこ。としては SA ゲージを貯めながら立ち回りたいところ。シャーキャラッシュシュートが How many more matches is it? お見事。フルフルっすね。さあどうなる。さあリソース差がある。シュートには還元してあまりそう。ここどうする。シュートから竜巻 Yeah, this might be the last match I'm watching. Respectfully, I'm not watching a Honda versus JP. I don't really feel like going. Ah, fucking shoulder hurts. 大きなダメージ。対戦どうする。2ゲージはマシかだな。リソースは足りるか。シュートが襲いかかる。大盤から倒しきり。 Alright, YouTube and Twitch. I should be back later. I don't know, I might take a nap, might go to the gym. I don't know what I'm gonna do, but I'll be back later.